смог этого сделать. Естественно, это вызвало серьезное огорчение, обиду, потому что у них, видимо, была запланирована операция, и эта операция провалилась. Это первое. А второе то, что у нас тогда граница не охранялась, и русские тоже не защищали границу как надо. Приблизительно 8-9 тысяч чеченских беженцев, среди них были женщины, дети, старики, и было очень большое количество раненых, истекающих кровью, подошли к нашей границе на Кавказском хребте, на высоте 3500 метров, над уровнем моря. Тогда шел снег и был мороз. Многие женщины держали в руках уже мертвых детей, умерших от мороза. Что я должен был сделать? Пиратская, да, 1801 года. Грузия, что, Уамохвещен. И там того было. И по сегодняшний день, да, стабильно хотят работать. Халахилыстыч, ну и стабильно работать. Там 1801 год, он точно. Состав России, Янал, и Грузии, Чувашская, Чувашская, и там сетсабас. Dünyanın tiden bir çağış, tadas ha, şugger yahyol, qarnıştı, üstün ser, osnunun palaktin, dadağınışı, dadoğuştışı, işel, osnunun da kuma, yahyol, qarnıştani, uqere, tersu inene, üstol, qarn, tapayt boğuştol, qarnıştan, nauqadatçın, onda elşi, nauqadatçı şey, لا أعمل شيء حزان عدون ده شيء لا يبنى لحنا شيء لا أعمل شيء تيتان يلش بو اشتاختان نوق ده همش وين نوق دو اشتا يحيل تجا نوق ما دو لدرهم دو اشتلد ودلع لدرهم وين نوق دو اشتاخ وين نوق دو تان وين نوق وين نوق ما دو تان اشتم دو شنو сегодняшнем тахан. Вот, и столовые, и столовая дуаша, это кисуну сунам подолчам, около 800 узбек, вот часть аж. Камба, даже Азербайджан, шанцар, узбек, казах, Сик амарахтан, айма, موتم سخار نموتوام خارنسان. Главное представить, не, вот Советский Союз вел, у нас мы какие грамотные были. Уже, мы больше Советский Союз, UK тоже, тига, шорт, гаски, аж учителя больше. Как на них она, цель, почему они так отсталые были, почему они не были грамотные, как мы. Он хаттер дукашык. Хайшенцен. Ажа, туркмен большая часть. Пожарку оставили, он 2 года шифровался, уже дембель, объявите тебе. Раскимо, шейр хабю чоркис. Шифровался, цага бош. Мадите, шарца. إيش مشكلة غير بمسكن سادك تعترف غير ما بعرفش خاصك ديش ما بعرفش خاصك ما دي تعبوا وعنيش واش اش بو كدو سيرو تعبوا نو وعنيش ترى يقدر كمان ده عم بقول سيرو نو تعدوي سيرو نو تعد جيم дежурный дешниш хай вообще цагош беш белахат ну это было ну тахан война это Кам горвен. Кушать хочу. Хэрцан, чен ища хэрцан, раскамот. Я что хочу сказать? Международный махтуш болчу, махтур. Сундели хэр махтур. Махтур шол, нахчу чунаху, дон английский махтур. Англии саде масагинсу. Мубара. Или ражам ацакитину. Люха грезу саде масагинсу нахчу. سؤال هم ما جات رئيس حوريز والخيلشان هاد نقدر يزم كشوا حوريز خيلشان
بوصلنا بخلا خليو شو عم خاطر ده يدوق تامشن معرف ايه خطر ده يا شوخ نكبه دقيقة بوشور بوقجا بوصلنا خاطر ديو جماعة كدافي وبوصل إن شاء الله تعوزش الرحمن. وصلنا خاطر بوصل Ukrajina عندك دو جهاد Сирия عندك دو يا فلسطين عندك دو تشيلو главное мы عندك دو عليش الشيء عقيد دول شو كرامة دو تانجا أوكرانيا دو هنا تجي وتصدح وين كان قلبتني ما قلبي هتشوقو короче كده Uygur شوي veži bāt Palestīnas mačo bezveži bū. Eceri vēlo, što Putinets dēš ūkuns, dēš borč būš. Ženču dākāč, bāzalīlinde, cun bez butieš. So tā macakui. خذ بالك مرشو، خذ بالك. فلسطين شو مسكناه بو استبتك ايه ديحة Sobar diye kitayç hiziç. Huma dāc būsob nāh jüktişan hizot samegif. Есть категория, что редукция маршу. Ca dokuzās, un tu dēkāt man هون سارني مومنت ادم يلتشر سبستايت جرو حاجة فلسطين جوندا ملتش بش بوصلنا بو بريستاي هون از جورجي بوصلنا بات وين قام تبي Ну, هون اتسيجا تا شن شوية نواتر بيجنت Čemu beton pienbent, kalīču produktes, aktuālajā, šeš vievujušās būs. до и ситуации муйона бусулгу, но бусул братвац, а шмак бусул брату. Их разные сюкты сумай. Vilēši, akīda. En представляешь, valgai nokči bat, valgai nokči veži bubos, direkt muabiet bu, rasa boabo, sūli nokči, tilekta, vai daudz met, jā, sūliškā, nims un bu žipškā, san. Stoju, kērtot, kalīču bu, tādi, tvipši, etču, jāgač to, jā, tak vat, majok prihotinir, eri. انتخات تداول بونوس Anders Marsa Boger. Jihad tenga do haishun. Hammo dīca, jihad. Sonam, Šveicijā du 100% Anglijā du. Marsa. Вот. Hazla. Vai jihad tenga haldi khayo. Vai larams. O čabol vai ježeri buj, tēs vai volši. Sahviyata marsu. Hasviyata. Idu vai jihad, vai laram. Nochist üst dat. Ter jihad. Siriya dek. Şey de gibah geliş. Şey Livi, şey Egipet huyuşsa. Vai balbol schilbatisch, vai dahast khana doy. Tammu hayan na wasaldin o na tribuni dakhatan harginat diyor har du nochche khawk besbuel nochche balbol takam khildat İşte yedinci büyütsünüz. Arafat ووتوك ياسر Arafat از اوغوان اتوجن حقين بديش يرتو Ya terörist o hun ya dedik eller guk yeltinin tamathiq dawan ezaqis asbog vai restot doy vai nochche busnas büyütsbek vai gawe vezri büyütsas iş вообще конкретно ватаин бу вайн печер ватаинир iş вообще ватаин бу ночи هو حقيقة أقول ده هو طوي شيء ученик 5 класс возьмем es ночи что бме бордон es هو что шер раз комот бюсон без акцента это тидам бинир истом душон أصلا هو يجري دوقة بيستون قميل датсты азбо куду чем меньше народ тем больше кислорода чем больше
кислорода. Кислород я подразумеваю развитие учения и так далее и тому подобное. Вайцадек полсуно кумовство олхус укоймахка. Вайцадек аудал дешиш эрдата коклас образо. Это юрта на школе лелта вох класс яхкан бах класс яхкан. Диплом лой заведующий отделение 9-й горболинцы или дахватство. И бедаудал. Бях мобилос и штайлер. И во всех отраслях дебилов тебе более-менее там находят, короче, ребят, которые действительно учатся, приезжают домой и начинают что-то там, ну, и она держится хвату. Ну, руководитель... وأنا طبعا شيء грамотно خلو حجمي مترتقى وما سويت شيء حق أو دوشك تاني متريسان Царел хекал дос, дух там, Tunder, набелах, отец, там бы это было, тундер, набелах, России бахчи уже кич, ворхилась. А юг окузи, вайдич, ау, набелахи, там у них один Татарстане, тигах лечение, он белахи, тиглу щуц, ахлуй дель, чулкик детер, диквахик детер. Дер, тигах, специалист болш, ош бита бич, аппаратурию, а тут и балба сагуац. Это он аллаги элк хадич, бин таш, ахилар, мацатё. Там операция, есть диагноз, даже вот это уж положение, уктига. Славы это буду. Азла, истама бахар, шайл больница, дол, беду тига, ама бахар, техники тига закуплены, мощнейшие. Индри, Ахчадель, Япония, Хетинар, ведущие производители вот этих разных оборудования этого разного, со всего мира втянуто в нашу республику. Ну, нету специалиста, который может на этом работать. Ростове вызывать его, это началой командировки. В севере Мулиевар, нефть качать, деш, газ, и деш. Кто метод Б? Да, вахтовый метод. Истинно. А хай специалист, приошбат, там все направлено только на одно. Демонстрация, что у нас все хорошо, что Россия это мощь. Россия, это Москва. Ступино, после 110 километров Ступино от Москвы. Из Ступино доходишь, или чуть дальше пройдете Ступино, еще на 100 километров. Бюхоля, аж будешь там. Короче, гейнлау миксер, цундель, ханю ярят, сбег мобиль, то есть, ханю ладуши на джихад, да. Тун джихад, как я воспринимаю, я его никак не воспринимаю. Будь человеком, люби своих близких, родных, уважай Джихад, соседей. хавин, он тикетя, эцход, бомба свой, там я допускаю. Но цана хайкертер, кича, да, да, речу бошек, дуй. Это не относится. Нисба, баркал на духа, вежешь и гладуш, а еду что? Ну, шун бусул нас, это есть просто иды такие. از غزوة جهادني يقع خدوتي يعني إخو إشدا ويخو شوائي غزوة أولتنا جهاد أولتا غزوة بوغ جهاد بوغ غزوة أولتنا حيمخ حيقوم من اللي يقدر ونخش ده سقاريدي النوخش دواش دوي غزوة دواش هوش دوخش تعتقد دواش وان تعتقد لا تشون أنبض وخذ اشتيت يا العين دو أشلونتا أسنتا نوخ تشخية ناوان ويلجوخ ألدوت هاسوني إذا تغن قارنس وأرأل تتح يتوش تجاه هايبارت حيلات إيه أتو بوش حو أرينتوش حو أقوان إشتغازو تاع إتو قيش مخك خد عوالي قيشا
أول متى أتك قسمو داقي كوكس أمبر وهالموات أعطيت أبا قيت قو إنترس لبوا دين ده تون طوطنا وها ومنش نقش غاز وتعمل عني مثلا نقش فإيه من هاي قوم ده هاي ما ده هاي جيزة ده هاي سي ده هاي مصر إحاقهم ده ويهم النقطة شو حتى شو وصل لا زي غاز وتعمل إن شاء الله. Вот и понятие يرقي и понятие يقي وي понятие يقي именно. تغن وي بقنا أولشتك حوق بيتر ها حوزد إلن واحد حديز البوي حتن دول دش هو عد أي كان عدوي كحون تدلين تحوم داتق هاي دول دي هاي كيرت وري ناخس ديك خيو إفشو كهم داتقا كسودة ديش يبينش خيدة تأيش يتوان بوخة تأيش حاوجي يو الريز تغن مليون ديك حيوق يرويقج اتون اخش تؤستخيو تغن حدال قلنا هتعتن بردو تخلي حدوزل خيوه حتان دول داش عد ان دا تقوى يشتقو حقي هما الرول يات قزا قيستو يش هم دقوا الجيم هم دوي دقوا ما دات دعوالج ادمن يشبك اتخوي يا أمي دوزل خيج اشتات سموق دوش أحو إفسو ححدهم دوش ليوش ولا اشتاموها приключения лишь от фанатика можно хай лил одиночество одиноким ну хас уже عندها تدلين هاي دوزل خلاها شو كان دول دش أي كان وول شقة هم ده تقوز هذا ديش هاي وول شمت بيدا خل هاي كان نشتك دقا با تن نقش قمع دقا داشتي قمع داس خون خدو دك دوي خد علي الواشتي دوي از نقش شنو ديشتو بدعت خد دك سير دويشتو بدعت إذا از نقش شنو ديشتو كسونا داخل Marshall Dushek. Ogwana gnochtje khullet sagule. خل دير هو اللي وانك خل نتون دير هو وانك دعدا نقشر دير يشلوك ودير هو اللي وانك خل Zahul dei masu omo ado britliasham hardele du hardele la dom zalil du boch noch omo ado britliasham zahul. والله تسوق Ne, tiga mudo ودك دو ال داي حتى عدا خير عدا خيشلستو اما идеологически ودك ده اذا ودو ال عدا اختشاف هديك دو ال قبول دي السوق يعني примерно алодку и эми баш мария был зудри изо мексбуа любой мария была бата и мексдук يشتم ذات يقوم ذات نوتش يقوم ذات يخاف وهرشم ايزواش بشبوها ابا كربويخم دو ديتو اوقع ايزا تبيش انهم عمدو وش وش دايق بيش دشو موش قومن وعمود نورمالنا نيتم نيت نجو زورنو الله يتزول والله عالم طموت نخش سابور ليش آدم Amdela اسأل shadow adam кой. К примеру, Холодцевой. В будущем, ритуально услуг яш. Тац организация шхрыач, ванинстия там шиндухи. В будущем вы ам дох мгыльна ишхрю. خير دو ام دلا حقيقي عليك حقيقي إقام تغلي تأروي بنق حنق بوي حبيش بو نقا إقام تغلي دو قمي عدوك عدياشتك بروتي وقع وي أتوما وإقام $10 واتس ده عندي بروتي سون العرق وبردكنش
خليت لعرت خلو استوج يلكش عش كيك ب100 Oui, absoluut تعا نخش تشينخ تيم خير موش تخيل مقع حلية بياسبو موحدة تك اوي حزواقي عاي تاني يزدو احتلاقي يقوى البروكاتر وقعو او يقوى ينخشل داتا داعي كيك بياس يقعو شو خيات خير دوقش noch خذوا مش تسوي نودات هم شوي قيتي كوستريوما ده نو دين Staburnia SM تخاطر دوسا هونس حاستغ دل اسكيجين تحقي هما دوش لعدي قروي تخنا عربو ديندو عربو شي دينا شين لوشتك دادوق شين تلوشتك ديتشي بوخش لوز مدي باخ 73 يو 72 تيتشين يوتو يوكي سويق وين يوخش تا وين نختش مكشوش تيتشيني وين يون اسم ديس دوايات جوج رقع اوهر بشبو يشبو اسم ستريتني شوي دوق دا المقع أصل سام ستريت تشين يقي أوديلز من يأخذ وينان واشتاني ويديشت وعاخشن خذ دكا شو دنيا نحسن عند شويدو يويت تشين إيش شيء تيتشينيات فرانسوس طب ده فيروس شيء دبر دي سي تيش دوا وهو واحد يهودا كيف فيروس لدو شلون انتو بيستطلع خيل ويستو ما دات ما ويستو هما ما دات هذا قاعد حالات تحتونا خور در هون تون شو غير دات لا صيحات دخلت يلا Зажим поддержки вистхур, что молодежь. И 73 течения, 72, короче, تعاوريات один غوريو بون что الخبر يو 72 гури хрел شو 72 очень символический цифр дол что идут إتاري نيسة ملايو خاتش لوتش и бугисенел 72 течения царь яшвяски и гури шел что да не яхсон زادون إبراهيم مبور تيجينا بق ملهم جو توتنا هو اشتغلوا شو نختابو تاع سبور استغلت وين يوخش تعيش يصير علم ناخن شينا يوزتي عشان دستوات تيجينا بصوا بن شام مدر قايمر صحما دور اليوم دي نقبل دي او كل شيء عصام короче так цаят скушайте Ну, это عزوة فيروس حي كنتي رعاية كان حي نص حي دولة قرية إذا شيء يوش دول عيا قرية يسشقات بيردا وردا ليش لي وربا حطوشنا يوسمني يوشو تيجي يوقع خروش واتسون إيهم تليلي сон это 73 союз 80 союз من الفريق سهم خات مجاس حاجة سيريات تجاه شاوق سنتي كانت ورق أخلصون وهدية سلفية سامت أن إسلام سنيزم هو سنتها لباهم اللي شوقتنا إن شاوق إشت أقول نيس شون تعوق ورق سوتع وتسهم دي ستري يقير أقول نيس يجبواش شون تع راح هنتا تار ووشخ طوان بيرك تجاه جب خات نصرة عن أغويلر جيش الإسلام هو أوريلر داعش هو أوريلر سوقا أنيخ تاتي تشيني تشابو إشقو يختاريخ نيس يجي أتقو نيس شناخ أقول نيس يجداعش يجيلس منوريو جب خات نصرة نيس يلس من شو يجيو أدا جيش إلى جيش الإسلام نيس يجيو وتشون موقت يحكو يقولي победить дынна yok İbrahim победить дынна اللي كأكبر разница تسقون لباي تقا يقي وعن ذكرنا تشوش تيارشان سراز وشهيد ده طولم باق يعني طولم باق نعوب
لازم تشوف لا كلهم بودش في قطع خطر دو ليش بيحكن طوالي واحدة على طوالي ما تدوسي حاجة لازم وهي بيرو توام دابج تيروريزم لا تشبركن ناخ بوشورت تونس اوس اتان امنيستي هونتا يتار شاش уже признательно تار يبوخشو организация уже признательно ашхилстан امنيستي هونتا نانا يتار üç mandit sahal احكي اتوا قيتم بات نيسبك شنت احكي ديزوي انساجلا جبهة نصرة اخلصون يو وغور نيستي چين يو بوشو كز اتسيمس نشاية شو غور نيسي شو بوش دلا هر تجتي چين مايو جبهة نصرة جيش الإسلام داعش أنجي إيجيل هو إتا يوتر تبوخ بوتر تا أورم شادك просто أمير رازنا بو بغدادي وقدادي قزدادي كروش هنس سوقا أنا مثلا هنس سونا نيسك حالات لا اقتر تير وديجو خيوكير نيسك هنس من الله شنوك وهويز هنس وشي دكر شو وخشنس جخد ده ملخ شنوك وهويز داعش شوك وخش يلسمن شوكوش كل جبهة نصرة وقت تجاه خلا شخيد اللي جيش الإسلام وقت صدموه امس ما بخور ويقرت دين وقت تاد نقوى يزق علم تقول وقتوش حيو تديز أسقامو إبراهيم نيسيات نيس ملو جهاون إسرائيلي زكاة نجي نيس ها إسرائيل أمريكية تركيا أتتركن بو على تشيون يقبض شاقون تأوتن وحلا واقن خطة شيء يقنيس وتيجي غاد دقين خطر شيء ما خطر قد خطر موجود هذا خطر دين بقر داك يا دو إيه وإيش بق سيد أمير نجاسان إسرائيلي أمريكي تركي أمير خليسة وإيش يغاد أبو إيش بو إيش يلز من يقول بوش بق إيش سود أبو الله إيش نيس بعد تمام إبراهيم وصف بريمير يالندو عيلي عايشة تاع غوشة بين بو طوام بوختي بيوتش خزق ما بوجوها تيمو خلا تاع غوشة داش كيرسنا ثاني تاع توانا طوام بيش خنا تعان دين دوت يعني بوش او بيوش بوخ طوام اوتو خز خلا بوش وصل مع غوشة لكنو داش غوش لا تبوش سيلا توانا دا شيبو سوبس تاع غوشة قينت إيرتسووش إشي دايس قاستا سو قد بيسي دالها سوشن منافق أو تدوجل يكرسن تدوجل كيرم وبوش دوش دو حديث دو بوش بوضو يتخاص هنا أخشبو صوص تغوش دودر إشي فيج سوشن نحصا إذن لغوي إده الغربو وجدا أزووش بو أخ تيجا حتى أس خاطر ديال يرستان دشان تجي أخ إش غوش أطلوما بنا أصحابش عيد انتياخي تان سأر مي عايشة انتياخي تان قي أصحاب شي أرمي غوش لتسين تموينة سارة ديق وملخلة أج это вообще не обсуждается, бо ищи и, короче, делал хилау, ищи, а надо языцер. شو تحتر ما ندوق ملخ أتيوك وغن تشوش تو عندات قولنا شتو داي حتيوح شان ويقرأت دينك إبراهيم بقوق نه ويقرأت تر تمو ما تدينا إيش مسو كيفيش دحيق قولنا شتو إيش عادات إذا بقدو إنيس با إذا ما تغن أمريكي تركي إسرائيل تحتنش إلرق خطش أش حداشو أش من بآخر تولك كروتشي نيس ولا كيفيش داتا سيتنات ما سيرجي полностью إبراهيم سنيس بوخ شو إبراهيم سنيس بوخ خذا كيفير ليه يشوات بيرلو فينا غوشي بقى بوشلات دعويش عن إتس كذا دقيقة كاتو حين مواستوين لبوين تاجو يسيخ غولش تشاو إبراهيم إيش تاجي تشوش تويت نرش إيش مبر هينسير حال بولر إما يجي قالن تا فيديو جنيريشن تجر تا ويخ شور تا إلا تسنت
Турция чаге шагерцара посыл. Хунц уже кусия бол вац гиришон Аллаху годиршон годин тхобисна. Шу уже все, что дабахна, короче. صبر الله بيحكمش دول إذا واحد أردوغان الله هو الله هو ودي Ну, эво, цыга ашпеш, берцу именно из, эцхан, видать, бейт хабехна, кто-то там остался, так, бизнес было, дичу, бейт хабехна, хунц, алло, 6 августа модер, сразу дукт эмло, тики тиракцик, мяло ситуация, хилляй, чутя, тик чуахна, мял верю, я. السنة ها تحبرش دو أوكرانيا عم بيتغير حباكن سوريا لا за демократию помбеш. я хочу сказать, они с таким вот садующим салат, это где бог, шхигду со стороны, вы все опоздали, бах, уже все, он суваться нечего, что ты бог, уже под нами, хигбушу бог, сан камер, дырка со стороны ладет. Короче, Украина أبوها الإشبار أوكرانيا أبو بوشار شاش بولشا короче вообще شاش كثير شاخو وضع شدول حاخن ذات وغوش جهاد هذا شاش دقا حنغوديش بوش مارشو حنغوديش بوش مو حنغوديش سيميرني خليفة حنغوديش و بوتين نغوديش بوتين سبو زيا وستنولي أساسير Digam, što LGBT, melek, satanizm, melek, čujok, надо защищаться, да, тига. Он тем более, он сгон, ал чует, тига, дрон чует, или он уже о иш, мелдек, дақи, соу, нах без, он эч. السؤال ما إلروه تيجي تبع تيجي تبع وين شو بوشون يوتونت أوش وجه حاتشوكوش بوباختو وجه raz hoćeš spet primjećanje još ono što se okej vežgal raz ti bozal vežete arbojete da en saterko zamijete nije šeš voda bude ile sam počapa i tu je što čak da gdje jo bilje pa jeraš raz je jo šoka gdje smo je soko da pa što smo možu ga to gdje Allah ta vječno a bu gdje što to vam gotile da što haja إيش يلا شورش قلت لا موجود أثر قان لم قانتر غتدنا شاش ويجرت مدل جوك شكايات على القانون تعبع شيال شودين بار buradayız da kıyta şarkıya gırbina ejihad mechado Suriya that sense Ukrayna Перебивать будешь, даешь Амел, Израиль. Маушо, чего перебивать будешь? سوريا ديك جهاد اكس اوكرانيا روسيا ديك جهاد دي على شغل بس بوصلنا بو جهاد بريو كنت جهاد مش هذا بدلت له ساوي شو راست خليش راز بو جهاد تاع دي سارة اندلج كنايون تجار كيف يرشد يبغى سيا ذات هي شيء конкретно ديك مش هذا جوش ليش بوش Мосто мете оушлич букуш да и конкретно за букву Ибрахим адекватен гатаду и букву мешаю за Россию бърчер ягаду или за Украину дегду или за Сирию ду или за Палестину ду или за Китай ду или за хуюаре. Hens حاجة مثلا شيء ويجرش نخيت سون شيء هندلج Путин станешь جهادش دبل سواء كان بخلفة دقيق وشمعي وجاكيغا تازن قرآن دو حدا ان فتوم нам нужен шариат алхалтион из-за у нас скоро больше будет мусульман уже цат эйч хадиш да луш конференция пресс-конференция ошах украинч вот то же самое типа короче здрасте да حق وهي اشتاشر نحو تردوتيجا يو هكارا امدلچدو نو كار غاس قش دقوا دلچدو يتشو
Мела уже, короче, Путин захватил, что говорится, Путин просто хотя дадия шума дать, что шахадат далин из халиф фельчан. Бусулна возглавить бичанца, что воля дуй, с чем горш снизу юх. Еще так, короче, еще дешь, потом юх снова снизу юх тик цакины говору, цахадерковский, там, навальный, подвальный. Юх пока цуа имдели, что юх процедуру, то есть Сюндел и путинский джихад как бы это более приоритетно. Еще фундамент. более выгодно, но и время Путин если. Фундамент, больше себя уже. Мы восстановим Советский Союз, и у нас будет преимущественное население, преимущественно исламское население. Аллаху алам. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Исламизацию России интеллектуально московской спецназы. Как раз по теме, ну что, Украина сегодня был, канал, ну, YouTube, чувак. It's канал черта, ведущий вона и журналист вона, це у машин чувак холш, ламаю муса, короче, видеозвонок, и на цьому сховарду, що Шекардала, хаусиш, наш маршрут, буту охажа, и вот один до между кши даса исламизацию, я как раз по этой теме обсуждать лишь больше. Да, смотри, Гурченко, келли гютия. Илама Муса вас, ах мелю чек велоку укро махка. Ша йо канал что واه خزخ يش إفيلي واقع هكذا إفيلي واقع تعطون شوية تعط أو أناليتيك أعددوا إسنا وصلي وبشن ملوت سابردين وشا شاقوالتا لا ثلاث حيزن ويهردوا هنيادين تاچو وستولات بيشوقوز أكروي موقع إنا وصل sonum ta Cengirvel felhu. Бахуй, и ты конечно هاكون هاكستبان سرازو غدور واشنا قديشتو شاحيزن وقوز حوي انوي هاجلا تو قوز حوي انشو خبو خان اشتد مارش ولا شو نوخشوي شاتقا تشتان شيم دينك دوي إذا دو بوق وديمقراطش أتا إشتي أتشبنشي أو كيفيش بزولي بين بوتان أو يجيكو نوخش مارش نوخش بوي هاجلا وما صبوح شاوي دوباره يا شاحيزن شايزني دوبو نوخشن بيعيو حاجة جنب دواء Аштелец, низамц, закаял, дакастан был светский демократ, что-то еще, уди был, вот, я рэч, началка. Как понять этот низам, это шариатское государство, где такие будут любить бошки. Чеченское государство никогда никому не любило бошки. А демократы, атеисты, как только мы вернем себе свою землю, они просто испарятся, их просто не будет в природе. Сейчас они появились, эти отщепенцы, потому что Европа им дает такую возможность. Вот это моя боль. Это то, что я хочу, чтобы в будущем чеченский народ жил реально, в свободном демократическом государстве. Это моя боль. Это то, что я хочу, чтобы в будущем чеченский народ жил реально, в свободном демократическом государстве. Воровоис, барги невазатош, просто тивирдам, бунчур, аркош, гиришон, джихадист. И соблюдающий тихай, ариш бэрхи, леви, гиришон. Эуш хас дуич мадат, он ждам. И цисклев, видите? И лев дик дуич мадат. Нет, тебя в первом случае
натурал клевду, во втором случае циц клевду тебя. Циц Сакет, сакет, ажал. Лев Аллаха вейн дуй. Лев лом Аллаха вейн дуй. Ну баровой, уй. So цицк доктор Аллах, цицк коллектор баровой. Моментом. نيس تفسير دي أصلا حوساش أيضا تقول خشوا حوساش الجنب تفوات بشريات تودين نقطع وهم دوي Пожалуй, прелилуш, нага се карбахан, ала туалек ши по наложни сурюкцун иш фондира, 100%. Зомби, ليس خاصة دينير إن هيك لحاجة زوجته وحضروته. سيبا هيك الغذائية شنو هو قاشرة تديش تو برامبيا توصل تجارزت أو شابور إديتشا خلفت دوت يا حق بوري أوكسن تنا بوري موزع دويزة نه حلق زود 100% خلفت عيلي مارشو صوم أوغي تقدر إن جنبيته ولا خاطر دي أصير دك جنبيته ونوخشي تيجي خذ أكره المحكا هو يا أختي أم بقدو قزع شورت أنت بو إتيه أنيس حبوس تفرق نستوجود دوي وي إيدو يشتات حواب شقتي أن هذا شو بياك من بال وسط ودوس فشريعات ويعبيش فلوش ديك أنت سان إيش ما بوي شريعات ليلوش إليش وتو فشريعات وجنبي تفصلينك ساق كروتش وهم دوي بدلع بوخ بايل بايشويتش إذا هاوسون هون إسخاتر جوابته даже под другим радиусом я смотрел на это. Адам, слушай, модерчен, Аз мог сохали толч со 100% сеё шо говорить украинке хаяхали барян цанга. Ценда давишкану лазим. إذا خذنا نفسه جو إذا در دايلي شورس سون أوجر توال أوكرانيا إذا دايلي شورس سواليف شريعة ودعوات وشيء سو دينك ده تو باكا красавчик أوكي الشيخ إن شاء الله زي лучший из фитрицов внедрился раз вот уже تجار ذاته نوصل على فضل دي ما شاء الله ما كنت يا مارشو ليه الله قدون دنيا أنت أول شيء يلص من خلي أبي دينك أوت مغرش كويت قايوتي دون بسمو عقد شو دي شو كنزل пропускать. То есть, кефир шикаскнешь, я не обнешь уша как бы списывать я шубцу, ну и по шариату. Aber da immer doch حاجة حصلابو خاني عدو تحكي سنولي ديران هورا باخد لو نوخش اللي عمو برش خلات شو آيات تعتبي باليوتا تشبوتات يواش تاتشنشن تا شيء عوش كي وماجد قاعدو بوشتوش دا كان آخش تتصمم مش بوخش بوش تقوم ما تقوش هتعنا وينقوش له شي خويا شو زدمو يا Isto, там заберешь молодежь, а тогда поэтому он полностью такие мои есть, поэтому говорит, Ибрам, немножко там муртаднут ты на то это, и умет мой не. Когда мы слабые, мы принимаем помощь от мушриков. Когда мы слабые, мы принимаем помощь от мушриков. Когда мы слабые, мы принимаем помощь от мушриков и от немусульман. Так пророк саллаллаху принимал. Не то, что он Мекку заходил, когда был слабый, он от мушрика защиту взял. Он его иджар делал, он сказал, вот этот человек под моей защитой, попробуй кто-то тронет. Со мной дело будем. Это мушрик был. Вот так, когда были слабые. Когда стали мусульмане сильные, пророк, когда мушрики предлагали свою помощь ради трофеев, он сказал, нам не нужна помощь от мушриков. Когда мы... Точно так, Лев вы,
وقوان غيهم ده لوم شتاكتك لوم إيش صديق حتى وقت نغصهم ده هنحوشل دين كان تشبه بباقته ده واتأشر حقين هون والنس مش نلوش يعني حق أين نورمال وزا لا بروستا تصور كتير ده عليه شغل هو لوبوي برا كان لوبوي ريلي بريخوتو شوي دايش يا خان لوبوي أني نوت مالا بريخوتو شو شو دايش مش مزوجاش لوبوي أني نوت بروستا مالا كود خالص شو وين إتلاحظوا وبشي دايش كوتريش هذا شيء داخل يعني يجي بيش نومات Maršo, oša, hinta gaitan do sof dari, tu tatu wo dadaka umda te suli tu erlik, ist khilqush. Hal tagat ta o sakit tu пригрел змею на груди бя, не дай. Осо tu hinta gaitnak. Мэрбек. Примерно представь, хошел, хошел вон, он мотал волвор, он хошел дин, وسوسم دين تشبه بباقر موهيت دا ونوختي هم الدوش ديتي زعما Way doch قوم سانت تشنبيك بيش تخلص حلت اي بيخدم يو حلقي هم شوي инсаны лето волцу это болото которое затянет много кого сейчас эмоционально очулил суна бьюхом шлюся до войн моста надуется войн ишна хильба 100% قال شات انه صنفوا نوختشوا يقعدوا عليه بقوس خلا يقعدوا عليه بدخوت خلا شات عم قوي شات هي تقول لك يا شي يحسب قيل وشي تقول الله قلت اتشف ينشبوي نوختش بوشاش بوش اس يورو يا ضد قضيه شجري بس شنو ليوشاش نوختش بوش ير موي بو ازكس بو يشايو سيرو نكوكازي تطع ان دابون كرشو هاوخ شاش نوختش بوش يزول ياتيخي بيش جرجي بوسانيو اسمعهم те قومن هم يعني сейчас, ну, они это представители этого народа, и они до сих пор представляются чеченцами по документам. У них вся база ногти буэль. И что мы шхилла. А там до сортой, инсо воевош хагает нагдасер, это тюли чувахи, дючь толумдуй, это не жим уэльес, скоротечно. لدوخس مايرباك هيتو شوات عم إيلق نوختي قام مش تملا برديلش مرديلش خلوا قامل ديرقو شوات عم وتقامل دين شو بردل يا سروان خارج ديك مديت بردل سبارونس وبارا يو قام دوخل ريتوالن بارس ريتوالن وصلوش هو وصلوك شو قام دوخل طبيعي شوات عن ماس صبرت هايتك داول ماس ياتي هايلات جو تاشيل كاشوات الى تتراس فشي بومش ده راس حيش شو بقى سيمن حيش شو حنور نو تخد ديزر دو تخد ماس دوش كيف ايش زمان ده انت صوت ما دريش انت عايز طيور تعتزه فانشا تقدرش تضع على اليوم ذكر دياش واولش ارتو كيفيسكي بويا يزيتشكي ذكر ده قلنا ايش دياش تعطات منها ديزم حا فكرت غرباش كذبو يتو غرباش دوق بول تحت بتروشي شيء بويا يزيتش نو انت على عن فاو انت شغل جايين بس يتو جايين الموضوع شو شايف يا يصدقش يواش بيجيرون ده دو بوتور سيرين اتاتورك فولنس بوتو دي تابش سيرين يكتش تامية تشوتش ياش يبارز نشتيش يا حديثي يجسكين خزم البيت تامي خزم خيط الدار سير مصطيق على بوتور سيرين نوختش داون ليش بس تخيل حتى يقول ايش ده هو الله وان ده تبقى يلو يا stigepakker i vår, så du har det til at sojon stigepakker. Jeg har gjort det så Allah вон du я меч Allah. Это что буйхом лила, что языческий шайтанский. Хоема я так. Это
az ist borduk, şu psadayı şu homan şu tene alkayık az ist şu terişiyor. Şu nak son da kaçça şu nak kaçmıyor. Az mübarek şu tadayışın diyemek şu pektuş ya koyu çoğuş bir bok yemiş. Yakki söylüyor şu kazdı. Şu hoş bir bekşvar fakat Allah teni yok ya Allah. Ha? O adı sen şu ha hakikaten şu Allah o da şu. Macho, от я гладу шинза нах бубуй. Virus bih mobilası niskaya sırlağına. مارشو وشا عشان ايش دائما خدمة ده يقعدوا يعرقوا وجيمي دوس دين هم يعني سيد ايرس يا موسى روح لي سعوم علير ايش ده بعد دي حقارق ويقيس اسكو لحظة دي كان جحظر حولا راو روح لي ايشتم علير يا قالوا انا جيم وشي كير عبد وقتك نو Первая версия не بوقتي يا هومس دي ده ستيشن بيحكي دي بس أساس بوشار تالير شها تالير وشا إيزوج ولا يوتور وي خد مايرا ووس نوخ شووس شين سعوم نيست ديج ساخد سخيات أغلى ساقاج بوكا شيجر تبصر تو يدر هون عابو ليرد اسو إيه ليرون إيزوج أصلا كيت Этического чеченского кодекса, выполненная в телячьем кожаном переплете с позолоченным тиснением и шелковым лиссе. Давайте ее пролистнем. Просто посмотрите, какие страницы. Я думаю, это настоящий шедевр. Если вы хотите подарить что-то по-настоящему особенное, это будет идеальный вариант. Первая версия неписанного. На камеру видеонаблюдения. Первая версия неписанного этического чеченского кодекса, выполненная в телячьем кожаном переплете с позолоченным тиснением и шелковым лиссе. Давайте ее пролистнем. Просто посмотрите, какие страницы. Я думаю, это настоящий шедевр. Если вы хотите подарить что-то по-настоящему особенное, это будет идеальный вариант. На камеру видеонаблюдения попал момент парковки одного из жителей. Даже первый там цехляд. Ой, да, вот, сели. Джохар, ой, единовичем. Это тешен бехбин. Es deputātu Zānievēļ tešiem bija birksun, šajā Ameldin šūtījā jo komandē lieksun, ka tā azas vēzi vēlēt. I точка защиты. Сепа, дешо да бит модела, да шок, рахун урда чи бузол денчур арахно, ар вайн вам Аллах вал, ори Финляндия, дрел Аллах ва. Уйчун ци лама моца уй, цикс каллак даридо, баро утримбой участвовал, что жовар, уйш дахалаш, и имраз да шо цю. Маршал, Мала, Перуат, Жим Мауи, لا أنت ويت لما أنت ويت أصحاب البروي هو جوهر ويش Баровой ух, да, Ильич Моусов, фамилия есть. Асбо Кудумашу. Цар Таус Амелдин. Тон Жохари вещи берешь, дойзер. Гестоится. Ну, тут не буду отклоняться. Иду инса, эллик, иду чувство. И Баровой был, бьюху меня. Им раз. Это Амелдес. Жохар не то, что цунах киш. А зачем был, ну, Самуэду, располагал он к этому депутату, и УКР, ФСБ, они баране рог скрутили, завербовали и заставили его второй раз после того, как они поговорили, набрать его, пока спутниковой связи всякие. И вот это он набрал, потому что Кием даст на подлете был. Я не помню именно Тенгер Достер, Кием Декта Досон. Моздоки. Или, да, по-моему, Моздоки, Тана Сигер Достер, Ульер Достер, его набрать Виэль, его набрать Мавиня, Жогорс и Телевон, я хамил Дяща, все,
جوهر ويتر داو دقل هنس تا смысле вица чекве лишон хенс ходи дошер хазла хенс орнес дук базар хликвен жохер вич хлери шавик генерал сквестен жохер смайл дину шана каждый чеченец генерал هم درق تدريج auslos просто орнес жохер уй и вица и первый том вайгабо стулом чекбер شون هو الخيط مو فتشال كريت نياوي مو شابك خостер درر как оно ну повернулось бы это оли нет то что чекбер алам وربش حال موتني جوهر سيدر كنتي عوضتل هرنا دعق بيزوي يقدم على لغاية راجع دعق ورقة ساعة ده يلي درقسم عليه الله مدوق ديالي يا ما خصيت صوت بقدق تكوير شواصة دقادك دقي جوهر إيش تشم بيحكي سويني عردوي دايلا ما كيسك زابر لي ورير صور مستاس Степан, почти اتخين خيتر مسيري يونا وموح подставил худу از خوت ميل دوق وينش اتخين خلا شوي مسيري تعنتريون هنا شو دق دو جينا موح كوستت اويلش تخن власть كويو خوش تيك خلا ميتين كويو خوش это هم هدو خوش حاليا سجن قيتشون دول молодежь تان خامتها голосовать тунда تان قيتو دايلا سوس قومي دون إيش تندي لقزا ووسخيت وين يقصات بيوخم شو بيو دشنش أو ثلاثة هات بيوخم شو يقيو إفيدي بيوخم دوت شيء تاع كروش شيء بو بيشبوش تندي إيش إفي شرط خليج قيش كنا وسيا قيشنا يو истории современной истории олсуда формату وش دو حادث في القرآن حديله ده حجل اتقولي هم حل تتك مو بس أسكتن تو تابالدي إيش ما يبقى قديش الدولار تكسيد دواش درس هينز وين خلق قدو هايشون هينز وين خلق شيء أتسليش وما بوقتات وشا ما تسويش هنا ويتيات بول ناخبوي شاش ما تدل ده ما دوش بسنش هنا صار بوق يقع أوش دغيتين وين ده تقيتشو بنو هاشي مار دغيتين سول شيء دغيتين ده تقيتشو إدو وين هلا تران بان قطع خاطر درس جهنو على تيجا إيش примерно وي كيجي молодежь باوناس إيش تا يرسن إفير هم حائلنا تا خش паргат дуй майр дичи шоуш положение ютига. Укрой макабах я. Да. Дела юк. Зажиму майрил сату лишьяс сатет. Ну шей юаса гоич бистрилы шот хулиш хилы бек сун табойз ишнеш бодак диш. Вуку засакан. أخذ غاسق مات نخش مات خوش молодежь يقعي ويودر ويخذ أكرم مكا شرط سون بوش دق سنيخ закон بوش حاجة يعودوا غاسق ديش نشتير ونو داس دول سيدر Не, я говорю, это каждого свое ищи личное там по обстановке. Ну, не, да, сокирцу. Ну, ишь, бол, бейта, бол, ишь, бол, без, дербу. Ишь, церя, чата, это была коса, хочу царь удиться, ладу, дерек, молодежь, если была. Сун ادوق اقل خوش دلم کروی برسون
هو اشتاقوا كذا Германия. Масду СМ. По разным данным, от 11 до 20 человек из Нахан и рождественские ярмарки была Нахан Тимошенко, сириец уборцы за рулем хылык асьяшек ию. Дайворлык çok kesin yani şunu udu maku stavudi. Rождественский ярмарок что было? Что маш дукса. Ах, кош дук му безер буар нах да это я айл май банде от цели что битен был шпуи сподвижник шпу не айл малай жит свой шпуи чаш дарон и дон да. نحتوت لازم دقوق لا وجه همانش دوتشا ديتر يقدر عشيا ميل دق und es rasqish ne und es rasqish mel dukke gehashnosh ist da от водич до бусул тагдяш таги дук да это же малай اسم حو برجر ملور دعوة حو جرانيت اتلشو تك ازوتشو كيران عين تحكير ديقن ازوتشو يوش موش ان تانا وقت تك شو وهن اورش ديتن ادعيهن ابعيهم سون تخا مو عشوي ويش واتش عين بايا представь هم تاخونس اسق اتون اش حاشو دين عليه даже дita целехун тужедую هم та ичо причо хаур ичо хаур никогда в жизни да где он мачдать кош да ладно так Sabor diyor, sosik olsun. O şey sabor diyor. خاصة نو استوري موسيقى شراخ إسا أو لشي أوسلي وديش تاچو بلوغي الغوري تنتدق سيوسو أو خوسكريون أو غشة كيسي يوا يوشك يهون ديش نخايشون يتشن بيخ هون خزاديش ديكاديش أعتقلوسي غنا وصودوه غاب я не помню, там 30 или сколько на живых ранений, Винцу, гостиница. Степан, более 120. Выдалило, что это Чехвалита, зачем это делается? Воеволши, сатиши, да иман шекли, войноши, ахиль даст, и хумус даст, тешем, هين يقدر له разделяй власть в Божьей. Тут док на тут что, если начать по полкам раскладывать, я сейчас не буду хамить, то уже можно байли вяло мёртвым, что камил, дердись. Тунде, век ахдеш волши, ларус хулси, это лучше. Хаухам да сери, хау мудр, дахахвой, любой месте носичен, на осал юшай, хахвой, هاي даже это يوم داخل كده جنا هاخوي دعويش قول لي داخل يوش كده и специально держим это политика которая задумана не сегодня и не 10-20 лет назад эта политика идет столетиями это почему هنزلا يقيس ووش شغلادوس أي روح ده رئيس ستيبان قالك قال جورسون بعدك ديش از اشت هم قزح درون 200 300 даже церь اشت سويشون تا ارحوش استريتит вара الخيطة ты никогда в жизни не видел но он вещу ахавай чи да уди استريتит твой نعوخ تشنيو تسالش مالك سبلو ده هما داشناق وصل ليوش ايش تخز لوزرش داش حدوخش اتان اسراز وقا جنا تندر عدولين در هم قيتو عدها هيتنا تخن ووشах тешем бы я уже не говорю за другие нации
Ой, нахчи эчон сорт представить не, а юга ба, а ну сад ичо халга хум хэш хигду элч. Тиеш коч, хум шлук ослуй таган хөлштеш. سيري Специально дошло. Да, специально. سيري تبادل القرية ده الدعم ديك دقة ده. Ну, الدينك ديك تات السري تلا ميلا ولا نو تتغن وين دوي ويقزاق. شو ديك تات إيه تويل ديك بالم وشين. ناس فيديو شكرا سنشو نا نقطة والله شكرا الوقت ده أباك نوخشي وبيكدو بويا دل دحسون ديك خيتك ختابو نا تراز كاج تراز حخش وي ترشوق وي نخشي دوق خرش بش تخيل خاصيتون ديك تخيتون أخيل بقى ليش نراز إذا وق بصل какая разница свинья или тинкорня حق خرسي هن نهارم تن هبرك بتن داينا حق خرج أباك ششاني وشربا يعدوش سنة вот طبعا اتسيري هون حاجة из Гаскаш, а с юга ба, это он только начало. Да, махлилось, но это неизбежно. Царкило, да, суман что шуно. Ой, массага, молодежик, особенно, дихар, душик. Цанна, тише, мао, все. Период, передержать, сатвох. Велшонс, Владу, Ажан, Дыч, Ляча, Бионс. Уже сирийцы, разница моя, по большому счету, цанар, халюк, сазур, мило. كثير ساعة وقتلشان نوخشوي سنجا كوارت بوكر بوا كريا إن شاء الله رحمن وكريا وريون ومشى عشيخ يعني وحنقول على حديزون زي زولم دي نوخشين نوخش زولين يا زلمة سويد عودة ونوخش ويتا ديمقراطية تفتح فيخين شيء يازج يحدموش أهو كان مجون يقوده Действительно, одне цаакан яцакуш, статаемшин адам дух нохчи. Хокан кефирам пуч буатамег, ва эқуассамег. Тасану бусолтаг, ва цун дуйби, шоушнин, дуй қарбамег. Ва шичиаломег, ва швелч, ешизудиаломег. Ва неазуды карбахч, уш долбахамег пацунне. Шиполна примеряли, хума дитига. Қан хуцамег дия, штхайшун, қан цамег шумда дуйқан. تراكتات شو ده شو كدلا ينق ملو إجازة دوي цана подчеркнуто. Предположительно, сирийцы, Алдух. أسيد شو صوت ده اتنقط وشنو يتسقيت تاع شيء أو صوت بات بو خش يجب إنسان سكبو وينس ديها دق نخش شركات بوري طريقات دعوة ترجع نخش بيتنا موش أو شو يجب بوي نورمالنا عمدوقة كيفيش عندنا دات على نخش وبشي اشتيات شي ناحية شي تاع ديك نسبة نكيفيش مش داديش لو مونداج تخوي بليتشكو دو на кухне Франция это диндо хума нису бош модаришо но كيفيش نخايش نيساتي لو تعمزات باشيرو هيك وش نسبة من ستاتش اريانس مش بونش صحام قدام نيستش ستاتس هيك سوري شومتا يا عاري تعلمت وقته Томзо мобар сразу же хатадыч. Мы категорически против насилия. Хомохол против насилия. Шариат нохчи кот бахна нохчи бай на шариат давату до идеологии тамома. Нохчи под ноль бай бешбук и давату с идеологией на Это две захвату до бош леус дачу. Это он насилием против мова. Это он тяхту ибра хатяхту его базан. Со уже чакра шиок шляпца. Кенти, что за теракт произошел? О каком теракте вы говорите? Тахнхали теракт. Муса, Маш, Что
Да, в Магдебурге сегодня на рождественской ярмарке Машан Чухахкан. По некоторым данным 11 человек, по некоторым данным 2 человека погибло. Ну, в общем, около 60 ранено больше. За это надо благодарить Ангелу Меркель. Да, да, это ее руками сделано. Может, Она пригласила 1 миллион официально, а 2,5 миллиона неофициально. Да, Муса, я захотел, что у него было недавно интервью. Кажется, что без иммигрантов наша экономика, в общем, скатится к нулю. Но одно дело иммигранты, которые приедут и будут работать. Другое дело эти иммигранты, которые приехали и сидят вот на этом пособии, возмущаются Уотсонах. Как это называется? То есть не бастуют, а против там колу не покупайте, сникерсы не покупайте, они там Израиль поддерживают. Бойкот. Да, бойкотируют, бойкотируют. Но тем не менее они не мешаются пособиями, которые тоже из казны ООН идут. А в эту казну ООН скидываются, в общем, все. Еще, дальше ты тоже درس نوع بايرق سيدر شدات زوت نستفيد وشخص سيدر شدوك تتأخر بيشتش وقارع عن جوك سيمورك يوانز ده واسمه بالكسون ذا عشان يكرد شديد يحندق لأنه شوات من تحقق دو كثير يوقع إديجوس دينا دو يخصهم باوكاز كتكا كبايسس نونسو سيدر شدات استعدوا إيش قوني سوني تسميقون تموت إيش Но девушки рядом следующий день, Маша, Аллах, по воле Аллаха, они превращаются в халял, хакар хоча, бисмиллах, хагицы, и следующий уже халял, просто ему уфлет. Нормально, как положено, что штаты. أصلا موسى عمال شو موسى على إنشاءات ولا صار وحاجات سجوات بموقع جازي ولا موضع دقيق نشد كيف يشد جهة نظر مال العدل شلون يوروبا حر شوي عصبي زي ضافش عقش حاجة عن قارش شو خزبوا عبنا خز عدل شلون حتى هو مشتاق شلون على نوفشي كيف يشد جهة دبيت من أتت فوق شيخين هودي عشان شلون بوش نوفشي عن سجت يشبوا على شيء مليون Почему دولار Муса должен, Маш, Соболдян, почему Муса должен ему это говорить, и почему Муса должен отвечать? Соболдян, сашич денхоч, санги хоч трвасе, телевоне, زي Понто, Муса قال شيء تقولون Муса адвокат, нет? Что Муса адвокат, я Муса مقصد говорит, жопт ехал. وقصة أصلا وقصة قوي خاصون مثلا تعال دوتش لوكا واحد تعال صون هما إلوس موسى وقصة قلش موسى شتش بنا قوت بقالي شاف موسى سوتو يوات موسى عطا ولا أستاذي خير مري أصعب دا عقو شواتهم Муса волк осуждает нас, он хочет почему. Он много раз, каждый раз, как у него спрашивали по поводу двоюродного брата, он его осуждал. صابر أس موسى بيحكوا الصبو موسى زابر نوخش زابر قيتش ولا نوخش سين تاعي شو زابر أس موسى في primo смысле да то есть موسى قيتش ولا نسم بو ما صدق بيش بس موسى Ой, Musa дзабыш, Musa хедер нахда, замокони гола, своич захедерцу, но ой. إيش زابر ما منو عبر إيش زابر يا طلعتش نستري خديت يا شعار صونا ده هم ده سلا موسى نوع ده بيش هم ده سلا وهو رنشر ما بقولش هو رنشر ما بقولش إبراهيم سانو وسكيتي شو طبعا официально يزودي أو ماجي نقوى مخيتشن духовное управление мусульман. Поздравляем. Аллаху Акбар. Ну, разрешают они это, разрешают до этого юридически урегулировать, да нельзя. Там уже, короче, сразу ты взрывчатка, Украина, джихады, Магарду, отцов, короче, тесту бенхальчик. مولا أوكرانيا مولا هاي بلوزة يش أو خدها Наложниц худовой.
إيش Pasma viedies, pasma vied. Товарищ Формат, а куда вы захваченные плен украинки дозволены? Нет, здесь ничего не дозволено. Если ты находишься в джамаате. Så بدأش تمام أنت دولش تشتغل ويست في شغل يوم زي بالي ما ليس شو موسى أسألك نقد إنك ملورتيش بس هو قال موحش ورد يا موسى خير موسى صوت هم إلريس صوزا بريري شيء جوا خزلا أرسل صو ريزوا تاوا يتلو تا أميال دات موسى وق شين حنجا ليرم والله نو شو وق هنا دو موسى جوهر سقش ديت مكشلش موسى شيء سقش موسى نوعدو على تو مكش دات إمو خله سو بدي خذ سوتو ناخذ وشو وأروى سويزي أروى سويزي بدي حقوق بيحبق صعوات موسى جوهري تعملنا شستبو تعن زمن جرناه بو تعني أهيجناه بو تار عوشي نيس وواتي ألخ صون أتوجينا دون تار غاف لازاي نوعي موسى إذا برشيش إتاك دوك شو شو دين شو نقطعلش واش دو شو تواسير سياحية شو دين شو دوك يتشولا شو دوك وأقويستو شو ميشاو مقاط خدي أشاف أسوأ قيس شو أبردي لا ما هو أسوأ قيس موسى شو دوك ويزي سويز أخوات سويز شد حتنتي تعندو كلا عاش ما جامك ولا تأخ عبوك تأخير ده تعود دون دعوانو هذا قيش أو قيش دنيا نيستي هو شمعوشي وخد نلدوك ونصف وروسه أصلا موسى قاويك شوات سبوه وما سبوه أصلا هقع ها ديكدو أس موسى قال شن تعصونا خضر قضاء موسى تلوون تأخي قابع قميع بوقس شكفيشن أدقيق نجخة ذكون عدو يجتون يوروبيا نوحش وق دانيسلو شتون ألي بوقس تعصونا هم دات قضاء هما أليس هم صونا هم دات السيد دوهم إسيق ألا دلا ورهم وترواتنا ترلم قتي دون سنة الدنيا درك سموسة مت وشوي قوت واتسام ألا تاخلهم مدات نقطة لا سون تبيعش بوش يعني زودا يستخدم ما سيتا يستخدم دلا شخوني يستقلت يا سو تياتر موسى تسويتو موات تياتر سوم دلا أويلا ورتي موسى يا بايمر دا دولشيتا أصحابي درج دولش إدوه بوغ وشون موسى شيش ولا نرجع حقوش المدير نرجع تي هور دين هو موسى شيش ولا شوية دين وي $1,000,000 دامت دال قناة سيخ خائف ديس موسى زيادة ديش شيش موسى شيش هو قوم دين زي ترمر هم داتي هتو موسى شا جوهر جردال تا سقش طولق لرقش دوش تاچو ويتش موسى لرقش دوش قيتو لرقش دوش شاهو ليل دو شيك وديتا تو شحول تاتن قوات هم ايدين اريالو ايتون لرقشم دي نيرقال شيش لرقش دا ديز قدع موسى جوهر تبنا ياخون شيتو بينك ما تبين جوهر اتقوم ظلم دينون وات جوهر جوهر خدنا موسى سنش بوي بقنش شو ياش ويك توان بيت ويكينش عاسنش شو يا تدو تاجع نت بوشم بوش يا اشوي تاتا تنديك دو اشبا توان بو لا تو خدي بو فيلو تجي دينك فيت بيك شوات موسى شيش موسى نوق ديش تسن شيش يعدو يا فيلو جوهر موسى سويت بيك شو اس ايلنتين اس خوني ادين صبر دي اس سو تاوش عطا سون جولدن هولدن عين Zoals einsam erdo Musa dega erdo troy dega erder dinolar. Her baqdek düter duel erdo dat so. Ason ins as mo kom ak. عندش شو قاعدة راسه وش Ja waqt aldi baqtechak taler do wayxtan donig waqun As holding pitan don يقعد يحول دعته holding قاعدش pitan ما تشوخنا تاخذ دادير زري تا ما سيت مو ايش جوهر اشتا انت تشوخنا سؤال غير نوع ورد نوع خل شو نوع يرتي تامبويس الافيريوش وكان دق لدو شو يول شوقي
جوهرن قال هم شم ده أصلا حشيش حاجة ده لا يدعيلهم أصحيز وشمون قال جان عدو شتوك أسورهم وترواتهم يعني موسى شيشيش مش عمخة جوهرن سويت طلعوا في نير موسى وهاو شيشيش أروح كتويز كيفيش شيشيش أروح كتويز تورتي ترى القط يز موسى شيشيشن بيروي نبدهم نكفيرو قال قال أحشى يا زواني ما موسى شيشيش جوهرس إيش دين مت قال يبو أس موسى جوهرس إيش نوخت قوما زيدن مت كيسون Hashiç volare, höga meir daron. ويقولن ديلور إمولا دي سشيش ولا أس وين هرورقي ويقولن ديلور خرس أس إفين سغلح إبا تقان وبشي هم دعيالهم هي ترير سونت إح هي تدر سون سدع دوت بوارش دوت سدويتون سون ساينت إح ديقر هي تدر سون سدع دوت ساي ميال دو رزق دوك كدر قس أسم ليلة تروات زدي دين دنيا ناخوش دوتون شيتش دينك почему-то жаугар цадо цад не де хокар цана ордуш асма молнш чуяш велхш диа бокнш чуяш шенек дуч пор ё журналист чуяш шен гуш дек дуч وسوبر ده تون حالش ياش حالا دون تاق موش قيش كيفر قدر تون مت ياش تون مت قوات نيش ياش تامو بوج توام بو رزرو خيو هذا صاد جوهر خلق دين نوح قوم شادق نست ديش ديقر اوي هما ده ديش سول وان ايوان وات ايوان دور جوكي هوكا حيش اش بوصل ناحيه معده وي صاق اش ده وي هورا ور ديقر شيك دلوشتك ده صوت داج مارشو ساعات درس حيوب إيمن حيوب قيشة خاص لا حيوب ساعات دو مقدر يوصل داير ما قدو غوش يخو او هاتا هوش دل عجوا بلوش عاش ما دو استفان تو ديكدو ديل ريس خيل وي ديل ريس خيل حصلا إن دقنا بو قزح هاي بيت ليوس التلفزيون أرسبو ну, короче, не хочу я их оскорблять, они сами знают, что они пыль временно используемая, за 3 рубля интервью дают. Я на них плевал и на их могилы. Но сун тан ногче уй, полдинен чуат, еш ходюя, жолгар восак, ур мистокш, мосит подчалкну. Имени Захара Дудаева. جهر دودا امتحان روسيسكي امبريات وين دوالت وان تسوخينا خطابو تسموريا بوس وين دوالت وان تصح وحكان جوهرين لا ليتوا اوكرين بولش دوتو دوكمت شا اسبوغن يلتني تسكلن تصح نت تاولت دنيا ده صار سيريوزنا باتشاخ شو دوت دايلهم شاد بيتشويات ليشير ويجري يشاش البوش معبيات شو وين اورتا ليشلي هورشو ال ويجري بوش اكرويات натуральный цаа принцип цаа честь достоинство совесть нравственность цаахом ёо обезьян вежли ду албош معبيات санах وين орболо царам алар цуелценен путинен лугинци олшбу так сүйек таган 3 вежли бу ала бу ана серьезно почалкшым цайлер елцен чокан ту танымет адам да цал елцен динек чодик да дөцен она о Из Дельдо Маршо Бяхман была, надеюсь, я тебя не перебил, Азва. В заключение, Хаттер Бениров, хотел я послушать ответ, я его услышал. Добавочку, ремарку сделал. На сегодняшний день на территории 3 прибалтийских стран европейских есть еще Дания, я слышал, но не могу подтвердить это. Тут в Украине в 5 областях названы улицы и 1 или 2 проспекта имени Захара Дудаева. Вот представьте себе, как можно против этого человека говорить какие-то вещи. Он поднял наш дух чеченский, напомнил нам то, что у нас в сердцах томилось, он разбудил это его приходом. А потом начали на него грязь всякую лить. Потом КГБ начало работать, создавать разные оппозиции, засылать своих спящих агентов, будить их. Хау дюйн варидешка, дюйн царской империи, там Москве, Слевлю. И тварь шуй,
вообще ногти не буду я защищать. Разные наши латига, салялся, коров, да. Ну, хорошо, остудите из том, что души. Жохрен, гумал, тонны, вина, жохри, вот эхмет, он, гуй. Степан, أصلا دشي باشوات عدش ده أس جوهرة سوتوي ورات بو أس جوري سقش ده ترت بو أس جوهرة أوجر جوك أنت ورات بو يقال إيش ياتسوي يقوموا دو ألا قوموا بلشن تو بو سوتوي ورا دو قصي هون ده قوموا بريزناتني أوقع أنا مجي خو بويا خليلين وتك سوتوي وين ليل ويجر شن مكشل شوي قومن مقديش مدري لا واي قومن مكش نكسونا مقديش Сони, цемек штарсоц, комоц. Маршо, Жохар никакой не святой, точно так же он кушал, точно так же ходил. Чуаша, лафа, Степан, Остабо, чуаша, миллион пешат, Аша, она лагерис, Шиях Пачама, и кличка, и видео, да, сборчу, да, ходит сразу. И кличка, ешуат, Пачай, Мачай, и до Ячаточ, Алдиш. Вори, с этим же ты согласен, я надеюсь, все братья согласны. Yüzden kona orka. Ta kuru uslilos vardır, ta fil uslilos vardır. Şey komun sagatyaş. İş bakbildiğini davo gestoysun. شاعر دقیقاً چون دچه قلق دال غازو اتقابل دولتون دال تقوم ديش تاني تعنتوش مسو تعنتو غيلو تارتان حقار ويتشو تا إيرشي أسونيو تا أدلنا ويسا كودراتنا يلا تا نيس يلا سونم تا إيالس من شو تويتش إجوش خطا بلا إتقاول ويق مولوخ ديل ولا تو إجوش خطا تارتان عويتيلسو هارين ستان لير كنت باتش او كنت لوم شغلش بوي تارت يالس منيتا واتش بويا يالس منات وقال كدلغات يا شو إتس كان شتان جويش خطا حيا عرش وقتروات سيدو دات ثاني تارت سيغونشن كوارت أي أن شيء باقيش فريتي قيومات سولش تانا هتاني مت واحد يعمل كما ياتسي أولشن ثاني إجميت شاخر بلا تارت إجقلا أرقوين تارت غوش تو دلتي تدالوي أدلنا تا كودراتنا يالس منين Нерцахум гойчун. Конкретно Хаола, Бек, Баркалон. Хешатсон, я что? Гушмайер изер. Гушер. Гушер. Какая хакай, Брэм, его сначала. Просто ю хаджи туалларсо шо просто любой негвайха вайдуезоллата ханта нисвал ишолш мактидюкус. إبراهيم هيت دوزل التلفزيون واقع نمسك مات معاي شابل شا خبو سارة أو شين سو شا يسور وين هنت سجع دولش داد خد ديزل بوس داد سجع خد ديزل يخون جيش داد أعوية فيزا داد ناخ بوش إيميل ولا دعجوا يشوي ناخ ظلم دي شكله ماستر هات إنش متى يخون دي شو تاين ديت نوق ولا لقصة شرك بوست حيرة إخنصة شرك إتسان مسان رجوات دين يخون دي يامرتلوك إيلو لا ويديش وصلهم دو إبوش تا جيرويس تو دات سجاتا ودعيالهم دو شيء كيكش لات بيرش يات زدري يات بول بونيخ праздники إيش ظلم دي شغل شنو دعجوا يشيو Там يوم дело в том, ديلا مواستوي там дело в том, что не потому, что говорят, ой, дик, ой, что им двигало, а им двигала книжка, идеология. Иду сега, страшно. Просто шин, так будет, шин догадаться, психопат, один че, это как бы, этот вопрос решается на другом уровне, там, так, психопат, там этих надо лечить, на контроль поставить, там где-то, чтобы они появлялись, скажем, неделю с психиатром, разговаривали. А хош непредсказуемым был, хош психопат, шибаться, хош идеологию, и умышли. Поэтому там не человек виноват, а идеология. Надо вот это вот понимать, эти вещи. Надо искать причину, самую
до цигар, если что есть. Сирийц, это нет, это там. Вот кто виноват. Идеология. И идеология. Хаити, и чуел тюрьмачу. И наказать. И пока вы не накажете эту идеологию, это будет продолжаться. Robert, als hasta dēcnek duke, hit hastaan dute, уже so den waspute, da schon as kwercha do khaizin. Hora noche wat? Har nach so zu bish, bat har shariqat buriqat do angliyan ashwegi, sha minister taone adingu ichkeri boshek. Wa do Schweiz nagi, do Turci magat yox Turci shari'a da'sa khwat al hawi nagi khali tawi, wa do Polsh khiyan ashwegi bagsh pak kwasan shari'at dichnahan. Wa duq buqo sho qariat. Do Francji ashbeshi pirsh ahmelo qamdel do constitution pirsh qushvek she ruq chaqdel. Shtot ya yezditdin كيفيرش نقرزة ولا نوعش ما تعديش مو كيفيرش دبيلش ماي هقون يوق كوارتيات جيجي ان إتشا كيفيرش كخرجي تاع حيري له إتشو حيق الدات سنة هم ديت تديزشة يدين سيل بارتي قولا هاد ناخي هورش تامو قومو صوتو يشاتشن هورو شوي صوتو يز هينز اس بو كودو شا وولو چا يخمشين شا وول تريتوري تاع يلاشات يقوچا يلا هورش بيتسو просто نعري داخل بالي تولو تو هو هار ناخ خودياش بو شو قزات وتقيت هورش نوخچهم دوچ بو بوخشه هورش ايديولوجي دوچ بو أهل السنة والجماعة إيديولوجي خوي خاشن تخ حدول أسنت نمت كما تعبير وديشون عجل عنا واس حوي حقوق خدو خاون أنت عرقوب شو حقوق عرقوزا عمك شو أترون فكتيش كنو قيرة بايمر وقون تكية موي يزدوش استات حديث خما ده لنا كان مقدنا شيء نتق بوتشين شو دوتش دالش أنا عمك إنه نتق حبش كن خدمك خدمك هو قوي آيت دون هشتور زود وش حقوق عكري حزود داي جنسو نوشين نلوجنيته مك شو هون خاري تو وي أس آمور دو صبردي أس آمور دو بوش просто إنح جيش برجتي حوش وقت ويز لبوي كثير وي بوغيات دو تاع أريني يو شو تر خوارسون تر تتامشن تيرخسون يتل إجيو يا الإتي بوحشة جيش بو موخل هر نخشن تلفزيون شو دو على بوشوش دو على قياتش قرجر خو دو غازكش مو حيزبو نخشة شكوك داس موتر شياش صدق ديت ديزو قير صدق ديت يتو هرش نخشة غوق يات ليلش بو بوش هرهم دا نخشة بي نخواتو دوشياش مبوي قرر هر خزهم دات هر تسنهم وانتي وای کوهتر داتش بو چور ما دات خوخر مواستاف چون تبو نوخچ قومي بو خر مواستاف چون لتا مشتا نخلايوت و خوش دو ات استوري نو حاجه انا نوخچ قوم بو تو يخ ليل نجي نو هيد اورجو دخ كسن داس يون تات اول ان سوندر شا وولو چا دا سونچ قوچ دا ديز سون نوخچ مواتور سونچ در هوقر ليلواش بو غورت بات نوخچ قوم دوت توشتو ايدي تر مواتور خل امو خل سونا بسنيتش إمو سقام بيحدش دوغنا تقومهم ده تضيش كودكس جيتشون كودكس وعيلا أخلي سنة والجماعة نقول إثنين توشنا فرانسوزنا ينرويشنا بواش خواتي أبواب يشملوا يتفصلوش بيها حاجة توهم دي دات وهر تون ديش دو شو معك أشار دعلش إن تون تيار إيديولوجي تضينا خواتور دو شو نا خواتور خارم شيء نتسقلا شو خدي ياش دقوزا شو خو بيرش ديش والر دوي حبيرزا دقوا خدني اخيويلا عشان حين تبا او ديك شواتا ميكروفون تاني سيحة الميكروفون а чего напрягать вон глуду ну халдухи гладух а микрофон не сия просто халдухи гладух кыныш раз приятно, там все слышно. Тебе очень тяжело слышно. Это напрягает. И дело не в этом, что напрягает, а дело в том, что твои мысли потом не уловят люди, они просто не слушают тебя, потому что тяжело. Зима серьезная. Не сей микрофон, выйти, перезайти, и на переустановить, и на так, мысль, да, хочет, хлута, ладоши. Сейчас слышно меня, говорю? Все так же.
Все так же. Значит, не судьба, да. Не, все. Хорошо, Алиса. عجيش هو نوختي شو دوزل بات شو دوزل потенциально убийца администратор кучва вала حاجور حلقه شو دوزل وات نوختي цун бяхк была баса потенциально угроза ашол метя представлять я шо бош галыч хитваш дол хум сацу он я дикр датер хит шуё хор нохчи чун хатер дукса حسيت ديس دوش دول хум дат хун диеза цдиеза хутитес اللي واش ضلع داتا حو إتنو هو قال قالش كمان اتنين دو تشوفوا مسلمانين قال قالش كمان دعواتين это что вероисповедание религия да печать ну это ислам это ну то нам дух бешала говорится почти половина арбу шел что вен диес бош лил шбуй арбу шам лил ваш доти вен ху что арбу законно садош бу шуг глохиш сен аш وعدلش هور شرع 32 مليار دولار وعد ولا شعر باشه ندان يشجر يوقش يتو هاو نتقل يا قرش جري هين دبر ولنا يلي تشجع هو قطع صدا الله وجاتي داشنا دبيل شكر سن ام دوتوي ام دالز عن كيبر نيس دول شوي نو هو просто يخم وقال قالش كي يلا مس دياش واتو يتع رزني راح واتو يتع هو دياش واتو برستا دي هنز هر واقع هنز التلفزيون شو طبعا بعدو دي كثير شو معك شو почти полвека شو دوزادين عش بما تيجا هو حاسين دعوة زنو إيش إيديولوجيا تاعوه طبعا تقول ده عش مال إكس رازوس بس لو شو غودي أشتاوز قطعويت على غورت بأرول إيش نحن أزنايا بوخ بلوس هاي دوزل تخمن تاع بوتشيا باتسابو نوختي ولا يهم قبل ده إيش يامرتو كيلو دعيالهم ينوختي هيتو إيش ناخبي سون ويشول دلوقت يقدر خليه يشوف إيش بيدعبوش ناخبي كيفيش أنت زيلهم ديش عن هون تعيال خليه هون تعجوري أشهرجي يتوصلهم وصلهم هدو هايش دعيالهم نوبا ندير دوشهم داتي بول دعيالهم اللي شيء شو دوزل شو يبوتش يعطوت يتخم ليات شواتي تنقالش يتو потенциально угроз безопасности этой страны حدوزل مش عاد عتروليترو مش اوترو просто хаттер доксолиг مش تاع продвижение اوترو مش اوترو خو اتو هربوتن وليش تومن ما صحيح شو Да, Цююхо, это артель с именем Аллаха, Ислама, Корана, Кадек Мухаммада, Сатир Акчо, Кадек до. А военный шбат, Жуахошин, правительство Киек, такой дин даже, диез, ой, дин, хаз тагает, диез, собор, روبرت والله أرى ولا إنسان خز دقيت حاجة والله ماغدنبورغي وهالشو خزدين دوشن إيش داتشن الأبيس نديته إيش да пойди Магдебург заказывал орден этот просто он не дин он там шицадык деген хундина боже доказывал где улу ночи хам решили своей родины мы сидим представь в Европе в Ахе мы сидим, короче, в один даже. Соборди, один даже шоушоры, хулирон цигай, аш روبرت وقع شيء دين هذا كان دين تليل دوتش قلت ايش بيتسوق ماش ديك وقع عند حجرشن موال ويدوت روبرت نوchtje moet amo iets условия своя нохче moet amo iets условия своя любой чин schoolslag so joh бесплатно арбу moet мон амош нохче moet так и на 6 саат я луш бацон. Я сейчас вспомнил этот Ибраим затронул этого Димашки, вари, из сухого важлось там минут 20 камил. Я сейчас просто пролистаю именно нохче, завалилось. نوختje يقطع توك شوكر تعم دا دير زي شياتون ما شو يصدق هما سندلي ويا يقيقوش باش بوي زيتهم стикш мукаш разным باش царь сопоставлять я сам нюхай терак чую я шел
жюхиёх, шкиечо, лилохучо. Юмшлер сопоставление яшина, баузит биеш бархарна, вайцуман рез عيد صدق ديز عيد فرنسا لك عيد صدق حوال متى عيد هر خود يشو قزا هر تج هر مو وتشو اش قزا اش صحوت ولا اش اروح كان هرمور هر قزا مو عشو صوت هر خود يشو بو ايش زي لين يا شيخ زوج يخو على يش وات والله واسخ نسوق полно поддерживаю одежду ميلدين دو قميلا زاوسو سخر ستوش سيري قاتش هذا إيديو ريز غيرون أزندي بقدك دو قادوتي والله دوق ريز غيرون أصلا دوغي شوقز минуту там примерно. Tonom sahiet ins AL gdoin na ni сами мошло мегадат на учой мошло. Мы учим наше поколение. مات بات شوي توق ناوت توق ما بات بنديرة دارن دعوة يعني دعوة رجل وين جاش بوسيكة تنبمين شبوتها مات بو ما تبوه ما تبوه نبيوهم ستشي هي شو جايت هي شو بوه خدمش خاخ من دعوة حالة قاعدين قاعدين أبوي سن بوه أبدا فرانسيس أبدا So aborde so žimola aso dok bo as on wa etan minister abo non ahsa so viezi tutdech ma mu bat on la der bu as on hawa etan minister abo noch yer zado içtuşum kente ve jehat patro şuşum mu bat stepan hayır da bu aborde en feda aletan hajo so hoşa ba stepan hoşa so çok uzanis boşdu sabay şont dinle kudo hoşa ba için haysa şu store de yani şu o kazamisa büyük madem edu için sanoğu değiş uma yak bu so değiş uma yak bu senti adir kan fiyat sonu nizam böyle asker bu şey nizmis bu ona nahsatiye boşta bana ali o kiyeş ki o şorto fasoğu tuni ahoş yek ya hayat اشتغل دقيقة وصل منطقة دي إزي نيك معك ناخ بوي شيء ناخ زو نفس بياشي ها أكتر دوات بيرو يك برات كا أيدي واسطة ويصير مو كمالات نفس بولشو زودري أبوشي نفس بولشو ليش بياشي توقع نظام دي أوكي ليش واحد النظام دي يصير عمل بوسك تلوش توس أسبوع كده هوشوا تا صونم تا زولي رودن آلم يقردوي زولي رودن أستعمل أس مدر بعبو زي ليلي عيدل تي وان هر تج قزح خديش صحو كمان تعوبو شليل شوار أش سو ديبورت الهنور أش تغاس تستو شتعلي الهنور يجيب لي قويات شوي تيروريست شوي نقلون شوي وكلون شوي بوش فراغ شوي سيجا سبحان يشتري هاس مدرسة почему-то свободия шли право буду знать 7 век закон 21 век охвату что цифра дынна и хум военком ты хвату душ наху Франция Бельгия Швеция Москва и шуде шла тоже буха еще ночь ты имеешь спросить эту спецслужб там всех служб هل кузахму ашу هون идеологич وخذوا خايش خذوا справку удугови сайт Кавказ центр тун адрес тун компьютер сервер блок Швеция да Турция васари и Турция у сервис видео сервис он хуй хатса полный сервис зарегистрирован в Швеции Швеция зарегистрирует мой террористический сайт. عشان دي نوع كوكاز سنتر تطال منبر تعرفين مصيف تعيد كويس شو موسى تيموشي وديخا تدرس دياش عشيش تتوى اشتعت ونوع وياش تلو وانتوش خطابة بدي موسى تيموشي ورا عبيتنك موسى تيموشي شيشوق توش من موسى قص حاشيش دابول Европа нормально ночь Европа бон أبيت الجهة دي كثيرا زكون عدوية شلون السوازي واللي وبعرف بس اشتغل بيش مارسو
حدش ودلا هنشق وون صوت أخ فيديو حص أي دو ده أخ دش مرزو يوش لوش حيقة ودوتو حيقة لوش هذا إذا ناو صور شو إيش هرم أو يوتا زودا يدر فيوقع نوع مصايف غير إتون إذا ما أو وقت جوهرة دوت إيش بوت عندك أو هذا صار وقت ما بيفوت وده ما يعني ما هذا إثناء إيجا قيش ليش إيجا يقولش جوي وقت جوي هردوي إيش شكله هذيل دوال شكله بيشوع أي حلف بونقبوي تطيع بقولر يا خير خلر حقيقة روح ده حقيقة روح أم بعده وقت جوري بيوصل مزجرتن إيش ما لا تناله إيش تطلع جرو شوي نصو كده كده ها دبون بول سبا دلا تعم على شوات أنت ما بويزونز أوكرانيا طايق شرعين عشان هما كذا كنت بوزات كاي شراوات كاي شراو شو خدا о тажла степа инцевич айдо сериозно айдо бел лойц спецслужба для прокуратуры а судья та нахтабойзон нахбат تبع سيري كل فيديو ضيعته شلون سитуация ne собор sitte bo spontan لا سبا مش معنا تسوي شو تيش رويا بس بو يتجوا اتوني اوكرين ترى قد تونسي هوتشا مو حتي هقومتي حديزو بس تبا هوايه من سليز هوايه مخاردوي ادو كنت اوغل خدي دغوين سايما تونش شوي دولدو تشادوي ادو يوديزو بس Egypti sen shin ezer عليها وقش دقاتش كاتشا ديتش خزنا صار تسوغن بالميرا بياتش اتس اخ قيتم ديابودير اخ قيتم بوي تاغن مو اصبح هذا ne also tahan bu zu dir wa bisender شاف تطير وعب يستنق شواجر شم بيتن واجر مبويت الاربع صار شين وش بير شنو شين وش بير صار يجيبوا انا ايه بيتن صار قلت قول شيء ده كنا عشبو نوني سوت بتاع صار له عادك صار شاش تعبيدو فلسطين اف سي عرب ونوترين دول اسرائيل رسبيوتس ايش عبدو ايه عدتي حيخاطر شخص خاطر حاجه يصير كلها عجله والله ستيبان طبعا تهان данное время сега даючо ситуация Сирия ол просто цажин доказательства сашисут дахи хотан почалко ай паспорт хумагу чайлагу чадияси ва ажа открыт аэропорт олеч но просто вот ажла это невозможно Марко Турция Украина ولا يمسك دوحل وعن انجليزي خلفاتش وات شركات انجليزكا ورزليوا ده ذكاء سؤال سقوم اس ابسر وقال تورتو غولي سيري غولي بيرش تيستي من بيرش وعدك كان شي بوخ شيخ بحوي المنطقه مينستر ابون بو ندوا سقوم يخاتن قولا اشايات ذكاء تخو بيزرش كدير تسن ذكاء نوخ قوم يخاتت وش ذكاء سام يشي اش ذكاء بو نوخشي بات إيش بات إيشكيري بايرق تمو إيشكيري بايرق حلا إيشيو شوات مينستر أبون وبشيتون تكوك دعاء هيتو ليتميريات هاري شي بايرق واخ وسن ز برات مسلمان ليتو ده ترسنا هيتو يمكن نوخشي كنت تيجا باي ابو تنسا يوري اسر توتق شا تيجا يلخلي شا الله دين تاخذ شا الله ليمخوش هيتو شيء يالسمن قبل شيء اعتناه что الله вечный барден это вот дало харим ордо обычно ночи кенте да хаус ба хабош сиги хорш буеч бациг но так на сон виза министр абон уи это сабайрак даку ясна 30 лет даку ясна это сабайрак хаятса тагутски я борзел буе ночи иш бат язычник дейшвай царь сиедерчи царь иблиси сиедерчи до штя هو سيدر شي هذا كان جوكتي سا سيمول تو هاتو تي هو صوتيح واسمه هو جوكتي سيمولو داكي دي صادي دي جوكتي شل اتنسيت سدي اشوك يتو ايتو يا حقا يعني ابليس سيدر شمت
نو سخبو يتج خلوت يعموي هون شوارت أوكرانيش بويز فيديوش دعيو إتريون سيريا وفيديو سوتش دون شاي دكزات السوشيون أسبقون خاتش هتج موقع منستر أبون زكاة سموخ واتو بزعالي خات شيء أش موت شيء وين بدرس دلنا شو потенциально враг كثير خيتي سو لدوا سو جوابو ساومي دو Sans dina mosos to alle hakem wa lütfü. Sony voice var. Sonsan bir televizyon şu, internet şu. Öyle işte bir voice var. Kıya gısıyla hılla yürüt kanto ve kıpatçav kıdagel Ukrayna mahkur. Где-то еще 17-15 военных смелых будешь. Ладно, это бросим. Какая армия давляется, досует. Что-то он, синки, кто хочет, еще как вакабека. Он дукна, боец, дук губернатор, боец, дук белхвой, боец, он именно хакмиш, бой бригадный генеральский, генерал, дестернос, ебеш, шабеш, дукна, боец, шабеш, боец, дук боец. Он лишь дина, мэш, хбеш, boys bu publiskt hilsag bu انت por صدق سنتين عاصو فقاوي تدخلوا يسجوا أوكرانيا مهكا неприкасаемый Ахмед Закаев неприкасаем на территории Украины, подконтрольной Украины. Почему? Потому что за ним стоит Англия, за ним стоят определенные, я не знаю, кто там, спецслужбы, не спецслужбы, я не могу это утверждать, я там не читал этот, на планерке не был там. Я могу сказать, что Оуш Хаздата, Дудрий Бас Алхис, он Ижри Бас, Дудрим Хилонек, Ижри Сахича. Онкер Васта, он Биар. Ол Чамади, Веждушками, Бимадатис, Степан. Бях мобиль. Ну, все равно солнце, холоду ногти мотаться. И Оуш Айдолка Хилоса. То Элиет, куду. О, Халдуцес, Богба, видите, что Ижри? Там Биар Богба. У них очень большие щупальцы, мощно, и рынбуху лился газ, 8 Степан, да что, да, да, ويم دوي اردوتر سوها تشر خشاga ميكس بوبو عندك دونوي وي دتا اي وي دوي زوش ايش تعم ستو ديش مدور كان زيت كان سو تعم وي تندل ادل ده مارشو وي تندل لاتويا ده الكتر حوالي ده هو سيبان ديك كانت هو دوغتن كانت اشترى دو نو تعطى اتماس شدوق يوي احسن تعطامش همش اولجين ايش دوي تير هنا ايش تير سبيتسلوش تشيبوش همش ديش ساعة چونك انت بوي تاخدو تعدوش تشوارن بقل اشتار وز تير شيكتك ماخ بو تفا اتيز ناها ايش دايلهم شيخا чтобы Сирия через некоторое время стала шиитским государством с суннитским меньшинством. Это задача Путина. Если бы Америка напала на Чечню, желая завоевать ее, и они сражались бы вместе с Путиным, чтобы изгнать их, дело было бы проще. Но дело обстоит наоборот. Чеченцы сражаются под командованием преступного, тиранического угнетателя, который не различает между гражданским и военным, между казармой и домом. Папа римский ват, цу эллен бог, представляем петухишь нахер. Представляешь, пусар хамияш бат, что выжили бог. Мы говорим, что папа римский бог по, а что бог алиш? Бурячи, ночи битен, вели, папа раз, вообще раз, украинч выжили бог, жестоко, буряч ночи бубар. Из папа йол петух юкара, папа римский йол петух. И яшин сагайт, аш япта, лишь что бусал глаш еще на. Хар хор шишон швежи. И хозгай чур хайон, когда дуйцу. Но там смысл в чем? Я вот так вот сижу, слушаю. Джихад там против Украины.
И ногчи бы хагуш бац. Дагестан шбац, Татарстан шбац, мишгуш. Крымский татар шбац. Цавац. Ногчи бы богцу, короче, выделил из всей этой 80 наций там, основных в России, выделил чеченцев и говорит, вот они, и их, короче, начинают анализировать. Он не анализирует дагестанцев, почему они против Украины воюют, ни других. Именно чеченцы, так, ага, почему чеченцы там воюют с точки зрения ислама, там, и начинает чеченцев, там 18 минут он говорит о чеченцах. Просто это фрагмент, говорит, и джихад, потом он перешел на украинскую сторону, Цыгабу со стороны Украины против России, там крымский, татарский батальон, дагестанский, грузинский, батальон. А он, короче, из всех этих, вообще он о них не говорит, он выделил из всех этих ногчи, бог, там ногчи могут там 50-80 человек, их выделил и говорит, и объясняет с точки зрения ислама, стоит им там против России воевать или не стоит. Я просто, можно не показывать, просто смысл, почему именно чеченцев выбрал. Какой-то араб в Димашке сидит где-то, черти где, меча ашуца, Моста, ногчи кастаби, 3 ашуха и 20 минут. И буду вообще, что происходит? Папа римский приходит, начинает ногчи говорить. Этот приходит, ногчи говорит. Вот приходит. Ой, дама акцию, ой, 10 миллионов долларов. Вообще, да, так. А если бы у нас еще страна была бы какой-то, как у сирийцев, у других, вообще тогда уже нас постоянно в новостях показывали. صحيح قصدي نخشل بوغ يتعدين خردو إذا سواء سغوش موش تعودين دين قصدين داخشي أدم نخشل كديرشي ويجدن دوست سيخو دي أن عبا ويلخدا ويكزق براش خربوكش قيتو يوقي دلنا ويلي همم داتسي عبا دي جاج Российские статистики Каков же теперь хукм в отношении чеченцев, которые сражаются под знаменем Путина, который заменяет 15 миллионов сирийских суннитов миллионами шиитов, чтобы Сирия через некоторое время стала шиитским государством с суннитским меньшинством? Это задача Путина. Если бы Америка напала на Чечню, желая завоевать ее, и они сражались бы вместе с Путиным, чтобы изгнать их, дело было бы проще. Но дело обстоит наоборот. Чеченцы сражаются под командованием преступного, тиранического угнетателя, который не различает между гражданским и военным, между казармой и домом. Каков же теперь хукм в отношении чеченцев, которые сражаются под знаменем Путина? Их хукм такой же, как и Путин, потому что они заключают союз с неверующим в том, в чем не вынуждены. То есть, если бы у них был, например, договор с Путиным, что если кто-то нападет на Чечню, они будут искать помощи у Путина по причине крайней необходимости, это другое дело. Но они проявляют лояльность Путину и сражаются под его знаменем, чтобы разрушать и нападать на другую страну. Роберт, Аллах Азза ва Джалля говорит: тот из вас, кто считает их своими близкими, сам один из них. Поэтому есть опасения, что на тех, кто проявляет лояльность Путину и сражается ради него, не распространяются слова пророка, алейхиссалату вассалям, когда два мусульманина схлестнутся своими мечами. Потому что тот, кто сражается под знаменем кафира, под неясным знаменем, под знаменем джахилии, под коммунистическим, безбожным, крестоносным знаменем, на него не распространяется хадис, когда два мусульманина схлестнутся своими мечами. Но на него распространяются слова Аллаха: тот из вас, кто считает их своими близкими.
Что касается мусульман в Украине, то они находятся в угнетенной и подвергшейся агрессии стране. Лучше не участвовать в этой войне, которая началась между коммунистами, то есть президент Украины еврей. Но он в позиции угнетенного, и с мусульман взят завет на что? На поддержку угнетенных. Несмотря на это, мы говорим, что лучше не участвовать в рамках их защиты, кроме как в узком масштабе. Защищая свои районы, улицы, дома, сохраняя честь женщин, это да. И возможно, что некоторые чеченцы, которые находятся в Украине, мусульмане, которые находятся в Украине, могут сражаться из-за своей ненависти к Путину, за то, что он сделал и делает с мусульман. В таком смысле, я вот что хочу сказать. Хуком, ногчичен, хуком дешуюсь. Дагестанчен дешвасы, Валайшен дешвасы, Татаршен дешвасы, Украинчен дешвасы, Таннин дешвасы, одинете. Ногчи, я цезу шкирку, вот так же шкирку взял, и ногчен хуком дешвукаюсь. عين بأخبار روبرت وين نحيوت دير ويدايشم دوتستردات رونترги ويدايش دين болчение итцо угнетенном состоянии долша ой там просто богда конца харониш там я хунде хая харвой нюор хар нахиот сомшат харвой ел арсули гонки та хуют сат иттэт наша бяхбари бамор штелет окей цоэлам жуак детам ой ганит бас хар хумшат ой ню яхно шаш нохчу бошо Добрый день, ногти бабас том булинаш. То ногти бабас украинский лектор. Ногти геополитики, акции. Вообще никак не связаны. Мы حلملتين نرفع بريمسكيس بوخ تو الحلملتين ما إلرس كذا صديق بريمسكيس بوخ شيء قال بو بن سلمان كل وانتو بن سلمان عيرنا بتوشوك إيش короче نوخشي قامن دو عقيدة سويس برات خليف بوتين سويس ولا نوخشي قامن Путин стиль он то хансвек докчах нохчи камен тенех шакал папсон все понял принял прием но хокер бусал вошу хокер то насиха дой он англичанин квартбах бишмо асвек тундир бо дадие что спецслужащего антан иqamilshаш ашу украинский мусульманш будет царь призывший яшво не воевать за свою страну представь гражданин Украины, мусульманин, он ему дает фатву, сигналы, тон, сигнал, что ты просто сиди дома. Это не обязанность снять военный призыв, он отклониться где будет. Но он гражданин мой, окутан, это аэровен за годом или за украинского цыган, аж гражданин. Там основное, немцу, любой почав, включая мою страну. Нохче кам немцам почав, я объяснить, но даже если она имела государство, сакамшун телети, шун духа дали любой каман, шу почав, должен девяженс. До последней капли крови туамбар Израиля, содвезал хузабу, содвезал суна тхоуаш белла, сошел штантиля, сосадил медицин, школ, образование, шайкуль. Я вашему государству обязан. Асам бирбу, любой хайелхум датуры, да бухастам туа вантатсомш. Ну особо и так бьется меня петушок очкяшна, я пестися. Да украинский. СБУ ходящий еженитига. Меньшинство телеонты петушок. Хош кирна хиетсуна, все равно харшяшта бичар, хулил дацар. Это да хаусиш хор почалка юкош. Хорш моя дель дуая тоже не то что. У меня вообще, знаешь, ваше впечатление, как будто весь мир против чеченцев воюет. Что ты hadош, духо папа римский бог, что инц адахуат так. Слово в слово папа римский бог.
이런 개나요. 이거에 다주 choses. Edita minua esen ukrainski prezident Vacohovičo žykti novče on za ona hahvašvac ar imam šimil bo pituhja. Itun pamятник ти хахватан может памятник я гуш петушок я гуш Зеленский цахочется дутун историю сон просто жыкти у боху Зеленский о свелла о dünya о hayqotu şkenti mo jыкти qayqata da dünya hayqol del Ялсманы ур бо ну dünya так о iş bulç borş просто Зеленский ват Украины поча и Шамиль представляет, вообще представление видится. Зеленский, если ты не знаешь историю вот этого петушка, имамки подрусского, русской наложницы, мы тебе можем чуть-чуть рассказать историю продажной мрази дагестанской. Если что, на связи, Зеленский, у тебя же есть спецслужбы, мы расскажем тебе про все дагестанское, как Дагестан помогал всю их вонючую историю Российской империи гнобить, уничтожать чеченскую культуру, традиции и все устоявшиеся устои века, как дагестанский народ ненавидит просто душой и телом все чеченское. На связь выйди, Зеленский. У тебя спецслужбы дырявые, походу, у тебя там шастают с этой Сирии, Абоны, Шмабоны, министры, короче, бесконечности. У тебя министр Абон там ходит, у него на одной руке один или два пальца только, по-моему. Понимаете, что когда жюктич, о, хайкалдош, Зеленский, вот, хайкалдош, сон яхьета, дагестанский, и петушок, халахуэтан, харзакант, моршу, Кавказя, хокон дуахбош. Представьте, Зеленский даже не знает, что он за дичь несет. Байсангуран, Зеленский, тебе нужно было стать рядом или с Абаргзелемом, или с Гушмазука, Зелимганом, вот этим. Ты представляешь, какой позор ты на себя навлек? Умник, еврей. Ты представляешь, за кого ты впрягся вообще? Это же петушок, он на царской пенсии подох, как последняя скотина. Под ногами верблюдом подох, вот смерть достойна, затоптал верблюд, ублюдка. В царской усадьбе жил в Калуге. Зеленский, ты же понимаешь, по сегодняшним меркам... Было 2 секунды. Мне кажется, это выдуманная история. Мне кажется, Ишуком он умер. Не, ну давай, мне без разницы, но под копытами, какой там черт, вообще разница. Под бараком, может. Ихилнег. Но тут суть не в этом. Тут целый президент страны, целый украинского народа есть достойные сыны. Мы это сегодня видим, которые вот просто пачками вот этих Иванов отправляют в путинский рай. Достойные сыны есть. Даже из Зеленского закопают, если нужно будет. Если Зеленский пойдет против страны. Кобзону отправляют. Молодцы, Украина, достойные сыны Украины, молодцы. Респект. Славная охота у вас, ребята. Мы просто, знаете, завидуем белой завистью вашими возможностями и вашим вот этим людским потенциалом. Будь у нашего народа вот такие возможности, на месте Кремля давно была бы большая дыра. Вот большая, где люди ходили и вот фотографировались, когда-то тут был Кремль. Но не суть, мы надеемся, что вы тоже смогете. Президент целой страны Украины, еврей, умный вообще чувак должен быть. Еврей он боже. Нам же преподносит какого-то умного человека. Он не знает, что он восхваляет петушка, которая работала на ту грязную, вонючую империю, которая гнобит, уничтожает его народ украинский. Этот же президент этой страны. Но царь, халиф, пофиг, как он себя считает.
Как у них, у иудеев, как там, евреи, Холцарши, Машиах, он вообще без разницы. Ну там просто, знаешь, понятия нету, что такое Шамиль, откуда он взялся, понимаешь? Ну, Игорь, подожди, Человек, это у нас в с тобой. Дагестане Нет, его подожди. вышвырнули из Дагестана, когда его чеченцы взяли себе и начали вместе с ним. Брэн, у Зеленского, поверь мне, больше возможностей за 10 минут узнать полностью минусы и плюсы этой персоны перед тем, как встать перед его гребаным, причем вонючий памятник, еще деньги потратили на эту скотину. Деньги из бюджета украинского народа на конченую мразь дагестанскую, которая просто работала на просто была наложницей царя русского, который сейчас убивает их народ. Они за бюджет налогоплательщиков Украины поставили этой мрази памятник. Прикинь, евреям, это как? Это что, вы издеваетесь над нашим народом, что ли? Жахару почему-то вы поставили название пару улиц, а тут, этой гниде целый памятник. Тут что-то не сходится, Зеленский. У вас что там, чердак снесло? Вы что там курите? Вы что, вообще, вы издеваетесь над чеченским народом? Я не пойму. Папа у вас, бучу на чеченский народ, почти накинул. Не фартануло. Маша, сажим за паузой. И я сидел, Ибраим, сам, не помню, кто там. Там, сега. Испаряться демократы, босса, ролик, и у меня возникла мысль, так, вот этот, который говорит, что испаряться демократы, течение имеются в исламе, одно из 73. И, допустим, Айдли Уоллес, он также будет говорить, что все остальные 72 течения испарятся. Они пока существуют, потому что демократия им разрешает. И точно идуются или... не демократия, им Европа позволяет этим отщепенцам. Я имею в виду смысл такой. 72 течения, они уже в аду. Только одно, это 73-е, которое принадлежит этому человеку, то есть кому он принадлежит. Üç edili бог. Так что дуешь телевизор, чувахи. Остальные 72 течения испарятся, их не будет в природе. Дуйте, дать вопрос. Роберт, у тебя, конечно, я знаю, что вопрос риторический. Но вот этот лев Аллаха для чеченского народа и кошка Аллаха, когда боровой сидит, сразу он выходит из ислама, как вообще не моргнул. Он просто бросил, и этот волк же видел, который по улице Шаригатцы, ящик идет, там кефиры на мотоцикле едут. И бог шиит, мацалиты, он литы, меня. Они уживутся, в смысле, с этим течением в этой стране? Тут дело не в этом. Ты смотришь туда, куда они вообще не смотрят. И у них даже нету цели его построить. У них они есть не будут испаряющиеся течения или не будут испаряться? Роберт, послушай до конца. У них даже нету вот этой, до конца вот этой цели, у них одна цель. Убедить вот весь этот цивилизованный мир, что мы действительно хотим это сделать. Вот вся цель. Чтобы мы не смогли выбить почти $1 триллион, которые русня немытая обязана нашему народу, что русня немытая обязаны восстановить все заводы, всю инфраструктуру, все колхозные, совхозы, вот весь вот этот, это же вообще, техник, сельство, полностью научить аграриев, они же полностью все просто уничтожили под ноль. У нас есть торговые центры и мечети. Все. И заправки.
И бензин знаешь, откуда привозят? Понимаешь, брат, извини, чеченцы не умеют ни сахар делать, ни тапочки, ни макароны, ни, короче, муку, ни хрена не умеют. Не то, что не это. Просто нефть, которая у нас из-под ног, где бы ты не, вот это, не забурил, это выходит. Чеченцы не умеют переработать нефть и сделать из нее соляру, бензин, мазут там, или, не знаю, какие-то смазочные материалы. Представь, этому нас учат русские. Русские нашу нефть везут к себе домой, перерабатывают и нам доброе дело делают. Короче, они, понимаешь ли, могут вот это перерабатывать, а чеченцы не умеют. Это что? Это как называется? Завод Ицаин Ершуне, Заводской районе, я площади первый халифа, заместитель халифа, то есть первый эмир Ватер Хватинов. Я строил шариатское государство. Я всегда был против шариатского государства. Да. Именно из-за этой причины и перерабатывать цыган. Есть чья доля есть, я как-то дошел к Цабану, потому что он полностью соответствовал всем канонам русского православного Ахлюсунна Джамаа и Оль Джамаа Шайнова Галцу. Просто им легче, чем потом его разобрали. Заводской район, в конце, вот это Алханут, туда едешь дорогу слева. Все было построено, только просто открыть не давали. А так, нефть, да, это легко, халдо, что 10 тонн нефта, 200 литров отход, в общем, полное 200 литров отходный выходит. Почти 100% производство. Бензин идеальный, дизель, вот это, соляру. Представь, где просто до кустарным методом минимум, хайта мини завод, солдо, лотношо, воркемшо, что и цуноца, радиаторы, чучва, спирали, что хаца, сон, киегиниш. تعال دول مشورنا دول شغل كندنسات دوي شدوش ماشي ولا يقدر زود سكوي عادي اشتغل كندنسات بنزين دوتن شغل просто ляп бывает конденсат хою хана на самом деле брат Сталин Лазарь, герой мусульман и умный дагестанского народа. И Сталин, то бензиновой машине, чем это дизель большинство. Или дизель адо, жёны чуйка, а ты дизель адо, шачина, и суно ха, буа, что полбу, что зато юг сливы яцо, и трудно шерить снег пуху, так что до Черного моря, до Каспийского, портами возили, чтобы глаза наши не видели, чтобы предки наши не видели, как это все вывозится. Блат пуху, латвич могли, нормально рост, так глад до 2 метров. И дахуешь, полный рост чудаху, то турбнешь, латвич, до Каспийского и до Черного моря. Турбнешь, представляешь? Из тех времен. Хватит кормить Кавказ, боже. Навальный, Араль, Томцо, Бог, Пришман, и если бы меня бы спросить, я бы проголосовал за Навального. Навального, Кель Халифан, Баят, Мадизи, Окахт наши. Просто, Навального, Баят, что пояра, Пришман, да, то, что говорил, что. Норчик энте, айош, норчик энте, шишнаш, сливияш, цигаяш, козаяш. Коза айдылш, да? Цан хайр болиш, мас тода банаш. Аллаху иштвие магдушун, поэмаран лючен, харди бошлеш. Тут я шливать бо, полный тода баш. Цер чаншун хак мольш шливать бо. $1 миллион, я доет, больничный койки, богатый, сурташ, $1 миллион доет. Маша Аллах, ويقال ديلور إيشو الله ملهم ساس والله جوش عوقي عشموي لبيان كعوتي لبيان كوا وستي بون شو شم جودك لستو إيه خانق شو اللي زينم خوارسم تبلي رزني لو شو توم شو عرضني تجيت برخ شو مدو إيه الله قون وارد فولي بوشموتا خانق شو اللي زينم ترزني لو شو ويتش تونم تبلي وارد
الله كيسنا عليه واش هو بوز بغمرش عليه شو إذا رجنا الله ما أعرف رجنا قال ليش كيسنا عليه ليش واش دوك ليش يزا خواهش دلختیش داشته تون زال سسترنه وارثوش تون لیواش گوش خرست نی ایدل ورد تون وایزی شو کرمان شته دوکه постоянно шесть لیواش کوه جاوی چی بگم مثلی چی پریفکوسیون شتم بالوش هو ایواش تک انتین سبولش شتم با آنها چه آمان سگرتنش تا سمو شوات لا بوش بوتاینش Что сама дол, что Сирия, гол, Сирия, адяч, Украина, министр обон, что хитло. Сирия, он, то обычно, как цаны метео еще. Сваз Афганистан, Бангладеш, Пакистан. Все. Маршрут и круг замкнутый, Бермудский треугольник. Шум дало. Хасан Халитов ушел Сирия. Хасан Халитов, Турция, вообще узкий, мощный, что-то чхенти, هايل ميشايوش كديروش ونادي يوم باخر زكروش تا مس ريوجان ايفتك هاو يتوغان الميديا عشان شو خصهم شو حسن خليته بس دول ليه والله خش ليه وش اشتما قيده شو يا يوه وشا يستو يا قيت ناس اكبر حاليتش انت موصل ليش والله كده انت يوروبي عوين يحصلش اس صوب دي هو يخن يحدث Европейские специальные службы, так называемые. Вы что, вообще, короче, у вас что, кукуха там поехала? Вы каких людей? Вы видите, что кто у вас тут шастает? Вы хотите, что ли? Что говоришь? Европейские спецслужбы уже яхтом нет поехал. Да, я говорю, ну, что вообще там не было, мы обязательно, что не цвели, что гуще, там куха мачен, вы поездили больше. Белая больше, а что бьешь? Буквально, вау, يك بريدورك شو تناخد شو أو سيش شيء بقونش تغاتن تعزك تعال بتشع زكون تغاتن مش تخطوش شيء روح ده شو بقول شيء حسن خليته وشو برات شو هذا خارج شو خذ عوتك شو ناخده تمشي أو ناخد كنت كوارت واش بعبيه شو نشاد هو دور حسن بسبلات شلا شو نلوجنش حسن شو جوتا قدير وينزع مش دي زي كونا ما خليشو قطعم نخلنا دي تاتا إشي بعد آب يحبوا شي جاوقي تتعوحتا مويتو إيتو ناقرو إيوين ليوشتو شو ده شو دوشن تو أسلي واحد بيش خزر عين شا خزر عوتك شو مدويتن سيادة короче без плохая жизнь плохая дохоза на двух самца на трех-четырех стульях шагайжи наша да на садош бук евро пябуш представьте обычно ночи цены метео что шведские получится хочет интерпол моссо эрген что заявкшел кефиршк короче цены метео еще что дама войны ночи не а сейчас люди что хорш харом сейчас ночи он Мне кажется, самые честные мысли из всех из этих у этого мысли ислама. Мысли ислама просто у него мозг от шпака высох половины, там ничего не работает, просто шепиру так далее. Да он то, потом не слышал, саут будет чисто, идут себя, просто хайка. вообще حق لا ده شو توتن شو موح يحيزوش لو شيء حقيقة مجات يش شوات по-польски спецслужбы язык не так заходят что пока ответ да делают это цели что они мат делают что польски мат язык ещё биться раз мат почти что там да верю мат и шарит что голова маркава не цигар Армения что цигар хватит да то это ночно хватит да то что сюли до يحكي سياسة ثانية ترجع قواتي أتاتورك برش بريتو قدوس ديخ إيش بتشا كان ساجم أجرو سر خلا هورش تيجا هون بتشبو شو ما سام خوش مدوار دوي استديتشي ФСБ турецкий спецслужбы борт поломали закрывать глаза когда неудобные ситуации. Мой барыч да, он ночью что-то я ведь наш по Европе шел Сирию, через Турцию, мой брат передал, он яхтуш, были мы Лондон, Аллах. Да, кешнеш я كان داخل في سوريا что-то تعيط يا شيخ. أوكي وش يا ده. вообще ладно приходу شو Эрдоган قال.
Yok представляю, Австрия, Бельгия, сон больше, на Польша. Allah tuolun bohka tirve sauš. Allah diehon do'dieš nomos. Представляю, придут статус Эрдоган мог мяк, адёрну шот ксо мяк, Эрдоган كيف روق статус ветлаш. Могш баца нах. Войпен делор бацаш могш. Это только тем гоцар маршрут. То на то بعد ودي عشان نقضي ديوان قلت تنق ديوان قلت دعوتش أتاتورك موجود في أول كابينة جاسور تجينا شو نسان أتاتورك بوارشهم الله أتاتورك بوارشهم الله بوارش دوتهم بس أرى بس دوية نيسو سجاه أتاتورك ديما إسلام مالك شنو باخش قاعد ده زبدين هو جم وين هاي مو خون أتاتورك موخر ها أبارك زلمس أنا سؤالي حاجة شو إيش يا شو كميرا بيعشر دلبنت ماجد وزن صوت لك شيء لو نلوج نشتغلش 300 وقت خليفة دايم شيء بسؤالي أربع شموخر بالحب بيرجع إذا نبقى أتاتورك وإيش قوم هو تتركش قوم أتاتورك تغل عندي شاش عربو يو سويسي يو غلط يو نوش يو توفيل اللي تشتغل Shalom Marcel. إسلامية ساتيتلينسكي نوت تونوشي موشن هاي ستو بيرلا كرامتش إسلامي مثل إسلامية ساتيتلينسكي نوت تونوشي وو علي ما شاء اسم ساعة ونت عني ويكشو ما يزشي Во, и калама, тига дуйтем чекусо. مارس ادم مارسو بديت عم واحد درس حلبو ليسبو لبو بوليتيك اور وجواه تابوخت نس قاعدين صوت حاويا تو قبي سوقي تنقع انذري دوك صوبر دوك قبي سيحكي يعني التستات صوت عاوية وقبي سوقي صوت نورمال نيرويش خروق تستج ملا ولا دبا قاعدك انسيتا بولنس عطت أورغل الدقيقة الانام اور بيسن ابوا بوش وقت عبيد كوبيسن حاول صبر Мустак, ты слишком самоуверен. Такие ермы он, ты слишком самоуверен. И сацителинский за шиберу аделин, машалла, за сурт дырк чуквасы. И от исламе ищутынга, яг цинодуи. كرامت جنهم مديز إسلام كنت 100%. دي حتى نبوا داش ده قال تدل إشت إجا قالوا إشتو ثاني عادش لا شو تعرفوا В общем, и сюли وين مشاريع تاعو تجبون في شو اللي مودو. صبر ده جايتو توشم دوتك دواش داتن هو حاجة دوقم هدو عن الله بربلجون أش بس أنا بويوكس أخشوش بيستا دي تكرامة دون مالك دوك هاد نو يوك любой هم على документальные 100%. Какие ваши доказательства? Даш, то есть бетхтухом его. شو بلاس يرمسيخ قاس يرمسيخ قاج ضد باع on exists. Там все поках до баба. Bach, дешна рах до бах يرمسيخ. أرخي شو عن حواس شيء ديستل شيء ده دكتور إبليس أو خارج ده تانزي ده رقم بوابيش دبيش ده تعوش. ليجدو. أو سيرش سيرش أو برتا شو سامر ساق بوك بس ده حق ديش كروتشي سجت ديست قلت سجينش أو برتا دو. سامر أو ليكو أو تعرف أبيسنيك وريت ما يجوز. сон хож ючо специфический юду ген да юди хож из-за этого просто логически просто что вот все значит и джинны боятся их или там еще кто-то там вампиры там
Так просто объяснение, мы идти, так просто человеческий, примитивный, халхали, примитивный, невежественный, ханилушка, да? Что просто объяснить, они же не сказали, что Петрушка изгоняет дьявола там или еще. Роберт, أحسن حتى تلك هو يسولي بو شريعة تقوى توشيش هو خازو ترانسلاتي دعسي هتسخوتسا ترانسلاتي ده أنا العوص وقال جزبوتشو اللي وشيري وشم نوتشو هاينش إيمان دو أبشار إيمان دو شدون لا إنش ديوتي أحسوش نوتشو إيمان أدوش تردوش أو أسترش ديوش أو عن إشتار إيمان دوش دوش إمدلتنا أستر. То есть Эмират теперь, то есть Эмират, он объявлен как бы международной террористической организацией, то есть и ИГИЛ его нет, но сама идея, чтобы был, идея осталась, и люди привержены этой идее, большинство вообще среди тех пассионариев и активных братьев на Кавказе, чтобы у нас был закон Аллаха на Кавказе, и чтобы мы деоккупировали свою территорию. Вот эти две идеи основные, они остались. Может быть, сама форма, система, она устарела в том плане, что и мы эту войну проиграли. Просто эту войну выиграть тоже было очень сложно. Враг очень сильный. И разногласия между собой тоже нам помешали. Но сама идея сохранилась. И приверженцы этой идеи, что должен быть на нашей земле наш закон, наш язык, наша культура, наши традиции, и что должно быть именно по исламу, эта идея, она преобладает, я думаю, 70-80% таких активных. И мы проиграли. أقوم ثلاثة إلى المومنت هوصلش наши традиции, наша культура, наш язык бо исламский. Исламский, а традиции культуры шай юх ваши исламский. А полностью, это что тезия тумай, слово табиат. Он я что там идут. Представь, ему как можно сопоставить вот эти две вещи: традиции, культуры, устои народа, язык и ислам. Мы проиграли элекцию, мы сейчас проиграли динозавры. Что он бьет, мы сейчас был. Зудраш, зудан проиграть на 90 на Уолш. Это вот